Inoe peumimpin lagée meuruwa dum leubeh jih daripada bui. Bandum peumimpin peujabat pancuri uroe nyoe. Nyan peujabat, asai jeuet keu peujabat, maka meurupah-rupah peujabat, trok keunan poh ureuëng-ureuëng bila preh reubot keukuasaan, trok keunan kaya. Bandum kaya, bandum peurampok pancuri péng rakyat nyan. Muzakir Manaf bieng saboh ya pajoh u Johor 2 juta saboh bieng. Meunyoe kon jeuet keu gubernur na péng yah nyan jeuet peugah. Lôh lam TikTok lom makan kapitieng pui peugah nyan 2 juta saboh. 2 juta bieng saboh. Mangat mantong tareng takue raya, péng raya takuran. Hana ceurita nyan, bék peugah hana. Rakyat meuténg paneng teudeuk-deuk droe. Kaum muslim maka tajeuet keu peujabat bandum kaya, maka meurupah-rupah trok keunan. Beujeuet keu peujabat kiban cara. Nyoe inoe teungiek-ngiek sapeue na ibi lé Jakarta. Teken MoU hana. Nyang itamah batalion lom di Aceh. Peue nyang ka meujanji hana ibi sapeue, bék salah. Jinoe leubeh-leubeh uroe nyoe lôn teuka tali pungo jih, peue lah peugah. Bék salah, nyan bék peunafi, nyan Jakarta, 80 goe ka ipeungeut ureuëng Aceh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu hudal lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalina wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Hana kata yang lebih indah, senantiasa dan setiap saat geutanyoe mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana lé Allah ka geubri keuseumpatan kepada geutanyoe panyang umu, sehat badan, sehat pikeran, ringan langkah, lapang dada, senang hati, sehingga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe pada malam yang berbahagia nyoe, nyang hana tujuan laén malam nyoe geutanyoe bandum droeneuh ngon ulôn tuan saban tajak keunoe taharab reda Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet beuseusa saleuem sabe-sabe geutanyoe peusampoe keu Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena dengan adanya Rasulullah, maka geutanyoe mi hana tajak di ateueh jalan keujahilan, keubatilan, jadi geupeuturi jalan siratal mustaqim oleh Rasulullah. Juga geutanyoe peusampoe saleuem sejahtera kepada al dan sahabat beliau sekalian, ateueh kerjasama para sahabat Rasulullah sehingga tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong syurga. Sabab bila mana geutanyoe masa udeb tapeugét meuseujid sidroe teuh 100 boh, hana roh gob meusaboh rupiah. 100 boh meuseujid sidroe tabangon. Ureuëng Arab tieb thon tajak tunaikan rukun Islam nyang keulimong. Seudeukah banyak, berbuat baik banyak, luar biasa kebajikan yang talakukan. Tapi bila saat sukratul maut, watée trok nyawöng bak leukum, falaula iza balagatil hulqum, watée nyan teuh trok nyawöng bak leukum deuh takalon ngon mata dua teuh, ngon mata ulée nyoe ka deuh tataeu nyawöng ka idong bak halkum. Nyan han tateumeung baca kalimah la ilaha illallah, sungguh amal baik yang talakukan nyan hana makna di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, begitu pentinglah kalimatul haq, mi dan ayah sekalian, untuk sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong syurga. Juga salam sejahtera baik tuan yang peusampoe kepada para ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin yang muktabar, Sebab seandainya hana ulama, mungkin geutanyoe 'oh nohat uroe Teungku ka abéh jeuet keu bu idum. Sabab treb that ka lahé Nabi, 1500 thon nyang ka u likot. Seandainya hana ulama, hana lé geutanyoe nyoe, ka leubeh bak bui. Hai, meuseudangkan na ulama nyoe lagée nyoe, peue lom nyang hana. Contoh, taingat peristiwa nabi-nabi sigohlom Muhammad. Bék jiôh tapeugah Nabi Isa keu Nabi Muhammad. Seberapa jauh dari Isa keu Muhammad, ureuëng ka abéh murtad dum. Peue lom nyang ka 1500 thon nyang ka u likot. Meunyoe meunan wajar Nabi neupeugah, "Al-ulama'u warasatul anbiya," ulama sebagai pewaris daripada nabi. Jadi, karena habéh woe Rasulullah kepada Allah, tinggai para sahabat. Dari sahabat turun kepada tabi' tabi'in. Dari hinan turun kepada ulama-ulama. Kemudian, ulôn tuan hana tuwo mengucapkan salam takzim kepada Yang Mulia Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah, dan gurée-gurée pengajian dalam gampông yang hadir pada malam mulia, yang mulia nyoe. Penghormatan lôn tuan kepada Bapak Kepala Mukim dan serta tokoh masyarakat yang na di Desa Seuneubok Dalam. Penghormatan lôn tuan kepada Bapak Kepala Desa beserta perangkat desa, dan seterusjih penghormatan lôn tuan kepada panitia pelaksana acara. Hana tuwo cit penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan malam nyoe bertindak sebagai pendakwah. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh, nyang hana tujuan laén neujak ka malam nyoe neujak harab ridha Allah Subhanahu wa Taala. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi, khusus Desa Seuneubok Dalam, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi subbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuk muda. Mi dan ayah sekalian, gét saboh gampông karena na aneuk muda. Anco gampông nyan karena anco aneuk muda. Jadi, mi dan ayah sekalian, sasaran uroe nyoe nyang paleng hayeue untuk generasi muda Islam, untuk menghancurkan Islam keseluruhan, sasaran utama uroe nyoe nyang ditujukan kepada generasi. Nyang keujeuet generasi muda uroe nyoe mi ka iteumeung, ka asé ipeulaku lé ureuëng Yahudi. Karena mi dan ayah sekalian, takalon inoe kegemaran aneuk muda, kecintaan terhadap Islam. Nyoe sebagai pelopor bagi geutanyoe, sabab tanyoe si maté dua uroe teuk nyang tuha-tuha nyoe, jih nyang tinggai. Ci taduek taseumike, serta takalon secara terbuka, secara telanjang bulat uroe nyoe tapeugah, melalui HP, takalon peristiwa-peristiwa kejadian. Aneuk muda mi dan ayah sekalian, uroe nyoe pada umum hampir 70% ka rusak moral generasi. Nyoe untông Aceh mantong na bacut treuk. Aceh na cit pendidikan agama, na kegiatan, tapi kemungkaran pun tidak kurang. Pula miseue lagée bak gob hana diimbangi dengan perbuatan baik. Jadi, mi dan ayah sekalian, nyoe geutanyoe untuk peristiwa bak gob, pelajaran untuk geutanyoe. Sabab meunoe lôn peugah ilôn, itu nyang kebiasaan kan meunoe. Lôn tuan na aneuk dara saboh raya pruet i luwa nikah. Nyoe miseue lôn peugah. Ikheun lé ureuëng bah beukeumah keu di Teungku Kasim, bah beujra keu. Gaya kheun keu gob ureuëng kapu. Cok. Lieh. Ka raya pruet aneuk keu, nyan ipeugah lé ureuëng. Padahai nyang geubi lé Allah bak diri lôn nyan kon keu lôn. Keu soe cit? Keu droeneuh. Pelajaran geubi lé Allah bak lôn untuk droeneuh. Watée lôn ka na aneuk dara lôn di luar nikah hamil, Peulajaran untuk droeneuh, droeneuh pih na aneuk dara neuh, bèk lagèe lôn. Nyan kan geuyue cok peulajaran, bèk neukheun keu lôn nyan. Nyan peulajaran geujok keu droeneuh. Peulajaran keu lôn peue teuma, waleh lheueh na saboh, bèk na saboh treuk lheueh nyan. Ka trép saboh mantong. Jadi, meunyoe meunan nyang teujadi dan bandum dalam alam nyoe, peulajaran untuk geutanyoe geupeurunoe lé Allah Taala. Geutanyoe nyang na tateupeue bak takalon keujadian pulen miseue meulalu HP. Nyan keuh nyan sagai, hana tacok keudroe teuh. Bandum tarek untuk diri geutanyoe maséng-maséng. Jadi, takalon teuh perkembangan aneuk muda uroe nyoe. Jadi, medan sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet ulama tasawuf neupeugah, tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuk muda. Aneuk muda nyan mi dari geutanyoe tadidik dari ubeut lagèe nyoe sampai dewasa. Kaum muslimin nyang berbahagia, malam nyoe judul dakwah jih yaitu memperingati hari lahir Nabi Muhammad. Kaum muslimin berbahagia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuteupeue lé ureueng lahé bak 12 Rabiul Awal. Sabab pakon, dakwah Nabi Muhammad nyoe rata-rata dakwah, tapi nyang paleng luar biasa di Aceh. Meunyoe bak gob 12 uroe Rabiul Awal hana lé bak geutanyoe khauri rayeuk hana. Nyan pakriban cit meunyoe ka trok bak 12 Rabiul Awal, paléng-paléng geupeugöt pulot, neutreuk pulot tabeuem 15 boh. Ié tée meusaboh ciriek lagèe iék beungoh aneuk miet meunan jireungong. Gayông plastik pakèk geu meulhèe boh, geuba u balè, u langgar istilah jih. Memperingati lahé Nabi. Nyan inan sagai tingkat igob. Tapi meunyoe ureueng Aceh kon meunan. Lôn kalon ilôn pat nyang teungoh ureueng Aceh mulod luar biasa geupeuingat lahé Nabi. Nyang peugah hareuem peugah aju, ureueng Aceh geupeubuet aju. Sabab meunoe lôn peugah ilôn. Geutanyoe lahé Nabi nyoe meurasa seunang, geumbira, bangga deungon keulahiran Rasulullah. Meuseudangkan Abu Lahab mantong nyang geucab lé Allah Taala kafé, tapi gara-gara geusambot keubeusaran keulahiran Rasulullah bak 12 Rabiul Awal malam Senin, gobnyan geupeugadôh azeub lé Allah 1 kali 24 jam hari Senin. Hana azeub Abu Lahab, hana azeub Allah Taala Abu Lahab malam uroe Senin sampai malam Senin. Dari malam Senin sampai uroe Senin. Jadi kaum 1 kali 24 jam gadôh azab karena geusambot, geupeubesarkan, geupeumulia lahé Rasulullah. Pulang nyang geutanyoe ureueng Islam. Tapi meunoe nyang peugah hareuem, peugah aju, tapi ureueng Aceh hana geupatéh. Sabab mi watèe uroe akhirat teungoh, watèe geugiring manusia lé Allah Subhanahu wa Taala lam syeuruga dan neuraka, Nabi geuduek teungoh-teungoh, nyang lagèe nyoe miseue. Nabi geuduek di ateueh aras, di atas kursi. Jalan simpang dua boh lagèe nyoe, geuduek Nabi geukalon. Uneuen saboh rombongan, uwie saboh rombongan. Nyang tamong uneuen syeuruga teumpat umat-umat Muhammad. Nyang tamong uwie nuraka teumpat, tapi na cit umat Muhammad. Watèe geukalon lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na umat gobnyan nyang meunuju neuraka, langsong geutreun di atas kursi, di atas teumpat duduk, berhadapan dengan Malik Zabaniyah. "Hai Malik Zabaniyah, pakon umat lôn neujak giréng keu neuraka? Peuteubiet, stop!" Kheun malaikat Malik Zabaniyah, "Lôn Muhammad atas peurintah Allah. Hari ini saya menerima perintah Allah, atas apa Allah perintah lôn lakukan." Hanjeuet kheun Nabi Muhammad. Hanjeuet cit kheun malaikat. Kaum muslimin berbahagia karena malaikat berbuat sesuai dengan perintah Allah. Hingga Nabi mi geusujud di ateueh tanoh, teusungkur, geupeuduek dhoe keudéh bak tanoh. Geumohon keupada Allah, "Ya Allah, umat lôn bèk neugiréng lam neuraka." Karena Habibullah kekasih Tuhan, perintah Allah, "Angkat kepalamu Muhammad." Beuet ulèe Muhammad, tegak sebagaimana biasa, apa yang engkau minta, apa yang engkau minta saya kabulkan. Sehingga mi dan sekalian timbang kembali amal umat Muhammad. Ci timang kembali, sedikit amal yang dilakukan, selawat na keu lôn, membesarkan hari kebesaran juga ada, peuduek ngon surban lôn lam dalam nyan. Sehingga timbangan nyang geutimbangkan, mi dan ayah sekalian, gét hingga umat Muhammad nyang nyan masuk ke dalam syurga. Watée sijeungkai mata uroe di ateueh talak siteungoh. Watée geupeusabat lam blang Padang Mahsyar, geupeusaho teuduek-duek bandum. Nyoe na syukur geutanyoe, na rahmat sineubila Allah, meunyoe na rôh tapeugét meuseujid. Na tapeugét tabangon masjid meudua neuk bata, tajok seudeukah keu masjid, seulalu meungalir seudeukah keu masjid. Nyan watée di Yaumil Mahsyar singoh watée mata uroe di ateueh talak, masjid ikot mengambil bahagian untuk melindungi geutanyoe. Bila na teusiksa, geutanyoe akan ditelan dalam perut masjid. Jadi watée saat watée nyan mi hana bantuan ureuëng syiek inong teuh inan, meunyoe uroe nyoe jeuet lah, meunyoe pejabat presiden na pengawas, na pampres, meunyoe bupati na LJR, na polisi, tukang jaga ho nyang geujak, silakan, na geutreun moto buka pintoe, silakan. Tapi uroe akhirat singoh nyan dum hana berlaku. Watée mata uroe sijeungkai ateueh talak teuh mi dan ayah sekalian, hanya nyang na isinan deungon bantuan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi neupeugah bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'a lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, kheun Nabi, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyang keujeuet meunyoe khanduri mulod ureuëng Aceh, meugok-gok donya. Lôn jiundang yoh u Malaysia. Thon nyang ka lheueh jak peugah haba mulod di Pulau Pinang, di Pasifik Pulau Pinang. Na isi leumo lé awak nyoe 30 boh. Kaméng na meu-30. Jiundang u Jakarta bak komunitas kupi, na isi leumo meutujoh boh, kaméng 15. Jadi rayeuk khanduri mulod meunyoe ureuëng Aceh i luwa, bahkan di dalam gampông juga demikian. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, meunyoe meunan nampak geutanyoe Aceh mantong cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman lôn peusan bacut, bék sia-sia. Buet nyang tapeubuet nyan jangan sampai sia-sia, hana geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, mi dan ayah sekalian, maka bak malam nyang berbahagia nyoe, sejarah maulud jih, sejarah dakwah jih, sejarah lahé Rasulullah. Nyang keujeuet mak peureulée deungoe beugét-gét dakwah nyoe, bék ilée woe-woe sigohlom abéh dakwah. Karena lôn kalon lé lôn, nyoe ureuëng laén kalon hom. Lôn tuan lôn dakwah ka treb that mak, ka 40 thon ka lôn dakwah. 46 thon. Thon 80 lôn ka mulai treun bak dakwah. Umu lôn tuan jinoe ka neubri lé Allah sekitar 76 thon. Jadi meunyoe umu ghalib, 63 umu Nabi, ilôn ka na 76, berarti ka 13 thon leubeh umu lôn. Nyoe mi dan ayah sekalian, meunyoe pada adat hana treb lé lôn tuan. Kulét ka krot, atot ka leumoh, sigoe treuk teubiet geuntot, nyoe meupluek talop lam tanoh. Jadi 76 ka na umu. 46 thon ka lôn dakwah. Watée nyan hana ramé ureuëng dakwah lom. Padub-padub droe sagai, sabab watée nyan asai dakwah watée nyan hana saban lagée uroe nyoe. Watée nyan asai tadakwah, abéh dakwah meunyoe kon panitia idrop ureuëng dakwah. Nyan masa Soeharto. Lôn tuan na idrop jumlah besar, besar kecil sekitar 41 goe. Nyan kantô Kodim Langsa ka KTP hana ipulang that uroe nyoe. U Polres na meulhée goe, Polres Langsa. Di Idi, di Kuta Binjai, di Seunondon, di Lhokseumawe, di Gurugok, di Pantai Labu, di Blang Jruen, di Ulim, di Meureudu, di Teupin Raya, Ujong Rimba, 41 goe jumlah. Kaum muslimin berbahagia, kon idrop mantong meunan, ipoh lom lheueh idrop. Ipoh. Jadi mak dan ayah sekalian, nyan ban watée maka hana ureuëng dakwah. Uroe nyoe ka jeuet peugah haba aju hana peue. Jadi mak dan ayah sekalian, lalu neupeugah kon nyan. 46 thon ka lôn dakwah. Rata peulosok lôn tamong, lôn peugah haba. Lôn kalon lé lôn mi, nyoe bék beungéh-beungéh lôn peugah. Sampai ka uroe nyoe, sampai karab maté ureuëng donya-donya karab kiamat, ureuëng gohlom geuturi Nabi Muhammad sampai ngon uroe nyoe. Nyoe tapeuingat lahé Nabi sabe-sabe nyoe tiep thon Tuhan. Han sép teungku overdosis. Tapi na roh neuteumanyong bak diri droeneuh maséng-maséng, peue jeuet gohlom neuturi Nabi Muhammad. Sedangkan tapeuingat lahé Nabi na sabe. Nyoe nyang lôn sesalkan lé lôn. Peue sabab gohlom taturi Nabi sampai karab maté teuh? Nyang na tapeugah sabe, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari." Ka keu Nabi geupreh teungoh, ka tayue preh. Nabi meuhan na tayue preh, pih geupreh. Peue lom ka tayue, geuduek geupreh bak ulée titi. Jalan saboh sagai. Hana dua boh jalan na watée nyan. Hinan hana dua boh, saboh jalur jih. Geuduek Nabi geupreh geutanyoe. Nyoe tajak-jak jaroe keue, tapike awak mita seudeukah. Ramé that ureuëng, ramé that hinan geuduek awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka tayue preh. Hana turi. Gi ureuëng jak u kantô bupati, hon jak, keuneuk mita péng 200. Trok u kantô bupati, bupati hana turi, teungik-ngik, wau neubôh dalam mata. Jadi nyoe kesal sayang. Jadi sia-sia tajak. Sabab meunoe lôn peugah nyoe meu'ah. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peusan mi bék neuwoe ilée siat ngat tapeugah masalah ngat tatulông peuturi Nabi bak droeneuh bék hana neuturi. Sabab mi dan sekalian, ureuëng inong ka ladôm geujak bak dakwah geujak han geuteumeung iéleumé meunoe. Na padub-padub boh faktor. Faktor pertama ureuëng inong jak deungoe dakwah, jak bak dakwah geujak kalon teungku na ganteng geuh. Nyang keudua, geujak eu teungku na lucu dan geupeugah haba. Nyang keulhée le lagu bak teungku nyan. Peue mantong muda geuh. Nyan peuet boh faktor na poh 12 malam ék geuduek. Meunyoe atra nyan hana, ka keuh hana. Bak lôn hana atra nyan sapeue mi. Ganteng hana, lagu tan lucu pih hana. Sabab nyang peureulée tajak tapeugah nyoe beuna manfaat. Watée maté teungoh bék lakée maté Cina gasien, di donya tan sie bu, akhirat hana syeuruga. Nyoe lôn peugah mi. Padahai meunyoe beutôi tajak bak dakwah nyoe, beutôi tajak. Saboh langkah tagrak di rumoh, 70 rakaat pahala seumayang sunat geubri lé Allah, saboh langkah. Man dari rumoh keunoe na 200 boh langkah, dengan tidak sadar geutanyoe berapa pahala yang kita petik. Islam seubeuna jih gét that, peuluang mandum geubri droe, teuma han tapeubuet. Hana meucéh saré. Tajak u Arab, ngai eu lé ureuëng, taseumayang beu itam dhoe, hana meucéh nyan bak Allah Taala. Hana peureulée peuleumah. Nyoe miseue contoh ureuëng inong. Neumita phala saboh soe dua fi'é sipak tak dua pak lut, hana sadar phala na peurbuatan hase putra. Watée tagon bu lhée boh mok watée burok, watée uroe, keu keuluwarga, keu aneuëk, keu lakoe, keu droeneuh. Neucok saboh reugam neupasoe lam kaca. Seupôt lhée boh mok neucok saboh reugam neupasoe lam kaca. Bu hana kureueng, 2 buleuen na breueh dua aré. Neucok neujok keu meuseujid. Pahala na, pruet droe dumpeue na bak Allah. Ka hana gabuek saré ngon Tuhan. Cuma han tatem peubuet sagai beu eu lé gob barô galak teuh. Meulahé teuh keuria, koh boh aneuk miet meulhée droe pasoe lam koran. Peuék bak status. Nyan ban keurija. Jadi nyan hana itamong lé keu pahala. Sabab geupeugah mak dan sekalian, ka itamong keupada ria. Jadi meunan cit mak dan ayah nyoe neujak bak dakwah malam nyoe. Meunyoe beutôi ikhlas nyang neujak, bila maté geutanyoe bak tawoe, geubri pahala syahid lé Allah. Seubeuna jih, nyang keujeuet tajak tamita iéleumé, nyang jeuet tapakék, tapakék, nyang hana muphom tatanyong. Sabab mi dan sekalian hana sé tameudoa bak gob watée maté ma teuh. Teuka maté ma beudôh jak meuron-ron ureuëng jak meudoa takziah u rumoh droe. Makin ramé ureuëng jak, itu makin bangga. Ramé that ureuëng meudoa malam nyoe. Kadang peureté meudoa nyan meuiek ata irah. Kadang meusapat-sapat ka lagée buroh lareng, sakét iek jak bak peureté. Itampa uyong ni, peulo basai, jak aju sama dia. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lagée takirém tungoe arang keuma teuh. Jadi inoe takalon buet bandum meuron-ron meunan, abéh ié kupi gob, abéh bugureng gob, lom makna hana. Sabab pakon? Hana iéleumé. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Miseu contoh lôn peugah. Nyang tajak tabaca, "Afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Nyan ban cara zikir. Sebab dalam kaidah ilmu syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan. Nyoe bruek nam maséng-maséng. Di ateueh bruek nam na pusat. Antara pusat ngon bruek nam isinoe leutak makam kalimah la. Nyoe ho iduek makam illah. Ilaha, illa. Nyoe makam kalimah la, nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa. Dua aneuk-aneuk jaroe diyueb meublah ruyeue maséng-maséng, nyoe pat makam kalimah Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Nyoe mi dan sekalian, untuk keunan tamroi tu, "La ilaha illallah." Kada itu ujong ku imum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Abéh ia kupi gau, hana maksud teupeu pih. Lagèe Cina idéh Meulaboh watèe ban baleue tsunami, duek lam meuseujid ramé-ramé ureueng, ureueng Aceh lam meuseujid, Cina i luwa bak teras lam meuseujid cit. Di ureueng dalam idéh meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," lam meuseujid. Di Cina i luwa hana jiteupeue jih nyan. Inan teumpat meunumpang keudè ka abéh reuloh, ka abéh imé, citok si meuseujid tinggai. I luwa iduek iseutôt irama ureueng dalam bah jih hanjeuet jih. Ureueng dalam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina i luwa ka nyan ikheun, "Yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah." Ipeuteuntèe irama teuka. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe kon hinoe tapeuduek teumpat han trok bak Allah Taala, kon bak makam tapeuduek kalimah han trok bak Tuhan. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, lôn peusan, lôn peugah bak droeneuh miseue. Nyoe meuhampirkan paham. Terminal moto i Langsa, peue na ikheun nyan jalan dari Subang Komando blah wie rot uneuen terminal. Hinan lah terminal jih. Ibeudôh moto putéh nyan, moto Hiace nyan, atau moto Kurnia, atau moto Pelangi. Dari Medan ini jak u Banda Aceh. Trok u Langsa kon bak terminal ya preh sewa, keudeh u kilometer 8, u Pasir, u Pulo Rawa keudeh jak. Keudeh bak kilometer 8 ya preh sewa, kon bak terminal itamong. Ék na ureueng ék meunyoe inan cit na peugah. Meunyoe kon bak terminal, jadi meunyoe kon bak teumpat zikir tapeuduek han trok bak Allah. Maka hinoe peureulèe ileumèe. Nyang keujeuet ileumèe lam agama peuet boh. Limong sempurna, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan. Di dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, mi dan sekalian, ilmu syariat nyoe keuh nyang lahé bak Nabi. Maka tapeulahé nyoe syariat. Tarekat jalan kerja, hakikat tujuan kerja. Makrifat pengenalan kerja lagèe lôn. Syariat beurangkat. Geurak tuboh nyan syariat, meunuju ateueh jalan nyan tarekat. Hakikat tujuan neubôk dalam. Makrifat habéh trok keunoe dakwah, lahé makrifat jih. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet hai mak ureueng gohlom geuturi Nabi sampoe uroe nyoe, sabab ileumèe han sép. Lôn tanyong lé lôn bak peuliti syariat. Bak i Aceh teudong syariat Islam. Nyoe syariat nyoe di Aceh nan sagai. Nan sagai syariat. Lôn tanyong bak peuliti peue arti syariat. Syariat cit bah. Kon nyang kheun syariat, peue nyang keu syariat? Syariat nyang keu syariat. Peuliti syariat na itu peue syariat. Makang ka gura. Itanyong meunan cit. Syariat kerja. Jadi lahé Nabi nyoe mak, nyang lahé Nabi nyan syariat. Buet Nabi, pakaian Nabi, tangkulok Nabi, haba Nabi, peurumoh Nabi, aneuk Nabi, nyan mamandum syariat dahir pada Nabi. Kaum muslimin berbahagia, sabab syariat isinan. Miseue contoh lôn peugah lom beu teuk. Nyoe ngat mupat keulahiran Rasulullah. Bèk tiep dakwah tiep peugah Nabi Muhammad gasien. Nabi Muhammad gasien mi, gasien Nabi Muhammad. Geupatéh lé ureueng Nabi gasien, peue gasien ma teuh. Donya ata Nabi Muhammad, langét ata Nabi Muhammad, isi alam segalanya ata Nabi Muhammad. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata, sapeue hana kupeugöt Muhammad, kheun Tuhan. Geupeugöt lé Allah Taala bandum kareuna Muhammad, intan, berlian, meuh, teumaga, seluruh alam asoe segalanya nyang geupeugöt lé Allah dari peue geupeugöt? Dari nur Muhammad. Teuma meunyoe intan dan berlian dari nur Muhammad geupeugöt, pat èlmèe teupeugah Nabi nyan gasien, ci neupeugah. Syariat beutôi, tapi hakikat kon. Nyang keujeuet lôn peugah ilmu syariat tanpa hakikat nyoe salah. Droeneuh ék moto nyan syariat. Ieu lé ureueng ka neuék moto nyan syariat ka lahé bak tuboh neuh. Hakikat tujuan nyang na teupeu tujuan droeneuh ngon Allah meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto barô teueng hon jak Jawa hana kutoh lom nyan. Trok u Bayeue tanyong Jawa hon jak hana kutoh lom nyan. Trok u Langsai peudan moto-moto tanyong terakhir ci neupeugah Jawa hon jak hana kutoh lom nyan hai ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ban ureueng syariat hana hakikat. Maka Nabi neupeugah, "Wa syariatu bila hakikatin atilah," syariat tanpa hakikat hampa. "Wal hakikatu bila syariatin batilah," hakikat tanpa syariat batal. Nyang keujeuet mi meucontoh lôn peugah beu treuk. Nyoe keudroe neupeureulèe peugah keu ureueng inong beuleu, sabab gara-gara lahé Nabi Muhammad ureueng inong udép. Meunyoe hana Nabi Muhammad hana udép ureueng inong. Mat udép-udép itanom. Kaum muslimin berbahagia, moral tidak ada. Watèe nyan di Makkah, ureueng inong di Makkah bansa jahiliyah mi meunari-nari keu Ka'bah, teulanjang bulat meunan. Meusikrek beuneung hana bak tuboh ureueng dara aneuk ureueng inong di Makkah watèe nyan. Teulanjang-teulanjang bulat meunari-nari keu Ka'bah. Kaum muslimin berbahagia, nyan ban jahiliyah. Wab Nabi Muhammad geupeu-Islam awak Makkah hingga jeuet keu tanoh suci. Nyoe karap gisa lom jahiliyah awak Arab. Sabab meunyoe khi bada keurikot om woe bak sot meugisa jih, meugisa bak asai. Awai jahiliyah dudoe Islam, nyoe ka iwoe lom jahiliyah. Uroe jih di Arab geupeugah lé nèk teuh hana asai. Nyang Arab jameun mak hana asai geupeugah, uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asai. Nyoe uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asai dum. Awaknyan uroe jih jak meuzina watèe trok bathon keunoe u Indonesia jak u puncak Bogor, Jawa Barat. Nyang hina imeukawen 3 buleuen 4 buleuen ikheun istilah jih kawen kontrak, nikah mut'ah. Kana kadi, kana wakat, kana kadi, kana wali, kana keuchik inan meunikah kontrak apartemen 3 buleuen 4 buleuen. Ibu dah iwoe. Teukeue jalan awak Timur Tengah keunoe meunduek jak meuzina teuh trok bathon. Nyoe jinoe hana payah lé jak keunoe. Di Arab kana teumpat meuzina. Ka ipeugöt hotel berbintang, ka ipeugöt tarian telanjang. Thon 2030, reuncana Salman Muhammad bin Salman, aneuk Raja Salman, Arab nyan beujeuet keu Eropah baru, ka ibangon inoe. Jadi meunyoe droeneuh ureueng Aceh hawa neuh keu ureueng Arab, sira jak waji jak aju na inong deh, jeuet meuzina. Sabab ka lheueh lagèe barokon Arab uroe jih, maka uroe jih geupeugah di Arab hana asai, uroe nyoe awaknyan ka jeuet keu asai. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyoe ka iwoe bak sot lom jahiliyah. Mak dan ayah nyang keujeuet ureueng inong peureulèe cok ilmu bak Nabi Muhammad. Sayang, deungon na Nabi na droe. Inong ureueng inong leupah ramé kalon. Meunyoe hana tacok atra Nabi Muhammad, gadôh hareuga. Contoh Jakarta, imeukat ureueng inong neukalon. Bak Temeot nyan. Temeot ka imeukat ureueng inong tu nyan. Lagèe bak leumo u geulanggang kan. Malèe hana, bak Facebook peugah lôn janda mantong muda, anak satu peureulèe keu peurumoh. Nyan, peureulèe keu lakoe. Ka hana lé malèe ureueng. Jadi kaum muslimin berbahagia, syariat nyoe keureuja nyang lahé bak Nabi, hakikat tujuan jih. Contoh, tanyoe rumoh jameun mak, meuriyeun-meuriyeun mandum rumoh jameun. Itanyoe taduek ié ureueng tamé meu'en ié ureueng. Mak teugeue treun ureueng nyang geupeuék kayèe, geupeuék ié raka ureueng. Ureuëng jameun rata-rata hana geusok luweue dalam ureuëng inong jameun. Hana péng ngon bloe. Bék salah, jinoe dum ka le péng ureuëng luweue-luweue dalam ureuëng inong nam lhée lusen-lusen teupeu dum nyan. Jameun hana ureuëng inong. Hana bah hana meuluweue pi rok, rok meunan ju rok woe blang geupakée ju meunan. Si hana meutateuoh pi. Ureuëng agam pi lagée nyan. Pajan ka na péng ureuëng setelah Soeharto jeuet keu presiden, mulai bacut-bacut na ekonomi. Awai cit hana, mantong pajoh bawi keubu. Mi, nyan umpang teupông jak bloe di ureuëng agam. Jak keudée bloe umpang teupông. Geucok keu luweue cut bak tukang ceumeucop. Na ureuëng ceumeucop bak keudée rata-rata. Yuk, cok luweue lôn that. Bloe umpang teupông 1 rupiah teungoh, kôh cok 1 rupiah. Siringgit 2 rupiah teungoh, ka na luweue. Lagée gampông lôn, paléh awak ceumeucop. Sabab bak umpang teupông na ituléh 20 kilo beureusi keunan ipeugét. Nyoe hinoe ipeuduek keu ureuëng tuha, 20 kilo. Meutuléh sinoe, 20 kilo net tu. Watée geujak u keudée, ureuëng ié ateueh geuh nyan, ipike peue atra geuh nyan brat 20 kilo beureusi, ya. Padahai nyan ban jahé pih awak ceumeucop. Jadi mi lôn peugah baroe nyan di ureuëng inong, mak tengok ék treun rayek nyan. Luweue hana geusok rok dalam nyan. Tengok tamai ureuëng, geukheun lé ma teuh gam. Bék kadeuk ureuëng gam meuraphuek keu geuba. Bék kadeuk ureuëng meuraphuek nyan syariat. Lahé lam babah ma, nyang tujuan nyoe meuraphuek. Kon. Sabab meunyoe tatangah watée, deuh tutok geurupoh nyan nyan. Ka geupeugah bék kadeuk ureuëng meuraphuek, nyan syariat hakikat kon meuraphuek. Bék kadeuk ateueh bantai meuteumut. Syariat hakikat kon meuteumut, bék beureutoh bantai. Meunyoe meunan mi dan sekalian, syariat kerja, hakikat tujuan kerja. Nyan keujeuet hai mak, pakon ureuëng hana geuturi Nabi Muhammad, karab kiamat donya-donya nyoe hana geuturi Nabi. Sidroe ureuëng setelah wafeuet Rasulullah geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadhi Al-Hakim. "Hai Fadhi Al-Hakim, pakon dakwah jameun Nabi sigoe geupeugah haba ilôb lam utak ureuëng sampoe maté? Pakon dakwah uroe nyoe rata gampông ureuëng dakwah manusia meutamah batat, pakon?" Geujaweueb lé Fadhi Al-Hakim, dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe teungeut. Cocok. Uroe nyoe lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Saban lagée ureuëng meukat beusoe seumalée ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Seuhingga meuthon ayôn, abéh thon meugantoe thon tapeuduek dakwah Nabi, teutab Nabi hana taturi. Tapike nyang bak Nabi nyan keu Nabi, meunyoe keu Nabi nyang bak Nabi, bateue ayat nyang tabaca, "Laqad kana lakum," nyan geutaukid lé Tuhan, keubiet-keubiet kana bak Muhammad uswah hasanah keupada geutanyoe. Contoh. Maka mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet tacok contoh nyang peurtama, nyoe ngat gét ureuëng. Bandum bak Nabi, contoh peumimpin bak Nabi. Nyang keujeuet meunyoe ingin taturi Nabi, kon taeu Nabi, bék salah. Nyoe taeu Nabi, hana taeu droe Nabi. Taturi Tuhan, kon taeu Tuhan. Bah lé ureuëng hana taeu, pane taturi. Nyan kan ka salah rayeuk nyan. Lôn tuan lahé bak ma lôn buta. Óh rayeuk neuculok capli lam babah, peue neupajoh teungku, capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukon buta hantom taeu capli. Watée tamamah iteubiet sifeuet jih keueung. Nyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, han takheun capli, takheun sira. Nyang keu geupeugah sifeuet bak Tuhan mangat taturi Tuhan. Geupeugah sifeuet bak Nabi mangat taturi Nabi. Man pat iduek atra nyan teungku dalam dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Lam ilaha nam boh. Lam illa peuet boh. Lam Allah limong boh. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan teukandong di dalam jih 20 boh sifeuet Tuhan. Mustahil harus 20, harus saboh jeuet, mustahil 20, wajéb 20, harus saboh jeuet 41. Wa asyhadu anna Rasulullah, peuet boh sifeuet Nabi wajéb, mustahil peuet, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak syahadat Rasul, 41 bak syahadat tauhid. Tapeusapat bandua jumlah 50. Nyang geukheun iktikeuet 50 aqaidul iman nyan keuh inan teubiet. Nyoe karab maté teusaré, Meusyahadat pih hana jeulaih lom. Kiban cara tatamong syeuruga Allah nyan, ci peugah sa. Maka nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, Islam basyira wa nazira, kata gembira dan penakut. Islam mudah bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng nyang mudah. Islam mudah bagi ureuëng nyang sakét, sakét bagi ureuëng nyang mudah. Islam universal, universal. Tuhan dinyatakan, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Hana geubeuban lé Allah apabila han sanggup. Nyoe geutanyoe mi meunyoe tapike deungon ilmu Allah han sanggup talakukan ibadat, hana beutôi. Tapi Allah geuteurimong ibadat nyoe deungon syarat. Peue syarat nyang paleng ringan han tatem peubuet. Syeuruga Allah geupeugét geubi keu manusia umat Muhammad lhée boh faktor manusia, lhée droe ureuëng. Nyang peurtama, syeuruga geubi lé Allah keu lhée droe umat Muhammad. Nyang peurtama, kon aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob walau saboh alif sekalipun. Nyang keudua, muta'alliman, geutem jak meununtut ilmu karena meurasa gobnyan hana iéleumé. Tapeurunoe gob hana iéleumé, tameununtut hana lé watée ka tuha. Geubi jalan saboh treuk lé Allah, mustami'an, mendengar. Nyoe bak ilée tapeugah tameununtut tapeurunoe gob, meutadeungoe pih beu. Padahai bila salah saboh lhée boh jalan nyoe, maté geutanyoe boh di dalam mustami'an teungoh tadeungoe iéleumé. Na majeulis taklim di gampông siminggu sigoe, tajak sijeuem sagai. Peuet goe lam siminggu sibuleuen, lam sibuleuen peuet goe. Tiak deungoe iéleumé sijeuem, kon tiak beuet nyan, tiak deungoe teungku seumeubeuet, teungku beuet tadeungoe lé geutanyoe, itamong mustami'an. Bila maté geutanyoe bak Jumat nyang keulimong, barô peuet goe tajak beuet mi. Maté uroe keulimong goe tajak, barô sibuleuen 3 minggu tameurunoe beuet. Ka maté teuh. Meunyoe roh geutuléh lé malaikat watée saát tajak peurtama bunoe, geutuléh lé lam buku malaikat, Teungku Kasem ka itamong dalam keulompok peungajian. Barô peuet goe tabeuet, tajak beuet, tajak deungoe beuet, kon tabeuet, tajak deungoe beuet, barô peuet goe. Itamong keulimong goe, maté igiléng lé moto. Maté keunong honda. Maté teutacrét dan sebagai jih. Meunyoe geupeutamong lé malaikat nyoe dalam keulompok peungajian, nyan maté geutanyoe maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi taibadat karena sedang belajar. Nyan ban ringan geubi lé Allah keu geutanyoe. Tapi kenapa malas? Karena hana tateupeue mi, hana yakin teupeue nyang geupeugah lé teungku, lé gurée teuh hana yakin. Na su-eu malaikat óh maté nyang hana yakin ureuëng. Bék salah. Nyang keujeuet tapeubuet peue nyang galak keudroe. Watée maté teuh, seolah hana bangkét lé, ka maté, ka abéh lagée maté moto. Padahai droe kon maté, pindah teumpat. Dari sulbiyah pinah keu rahim ma teuh. Dari rahim ma pinah keu alam donya. Dari alam donya pinah keu alam barzakh. Dari alam barzakh pinah keu alam mahsyar. Dari alam mahsyar pinah keu alam baqa. Hana maté. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Ya, ni tu. Lheueh udeb geupeumaté, lheueh maté geupeuudeb, geubangkét di hadapan Allah, ka hana maté geutanyoe. Pinah teumpat. Jadi hana tarasakan peue nyang watée trok lam kuburan, tapike ka abéh urusan, ka abéh maté hana urusan lé. Beurlaku watée nyan mi, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Nyan. Nyan pat talakée peutanggong jaweueb, ci neupeugah. Aneuëk takeubah lam donya, nyoe meunyoe model aneuëk uroe nyoe kiban, ka ipoh ngon sabu-sabu dum. Nyoe aneuëk tanyoe ka abéh dua uroe teuk, hana treb lé meurot lôn tuan, tanyoe hana tateumé rasa lé teungku. Sang éh tingkat 30 thon akan datang bansa Aceh ka abéh reuloh moral ka lagée gob cit. Sabu-sabu paleng jai di Aceh. Paleng jai, bék ilée lôn peugah bak geutanyoe nyoe di sinoe Sungai Raya dan sebagai, i Samalanga mantong, i gampông lôn. Lam warong kupi jiyue péng sabu-sabu. Peugah bak lôn hana raseuki kamoe pok péng Teungku 2000 sapo keu laju. Lôn kheun lôn bèk teukabo kah 2000, 2 juta kaweuek ka peugah 2000. Meurok barang taba. Barang kamoe barokon A1 2 M siteungoh ibloe sikilo, nyoe 2,1 ibloe. Peue barang nyang gata meuhai yum, mumeuh hana meuhai dum nan? Lam warong kupi, isuet lam kantong bajèe, peuleumah nyoe barang nyoe hai. Nyoe 2 M siteungoh barokon sikilo. Geutanyong lé ureueng, teuma i Samalanga gata raya pesantren na sabu-sabu jisagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab jilahé kon seurumbok dalam. Peugah lé ureueng teuma hana peue Teungku tameukat sabu-sabu, hana peue. Nyang bèk neutamong teroris timbak beureutoh utak neuh. Bah hana péng, sabu-sabu jeuet. Sabu-sabu inan idrop lé polisi. Ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara. Oh trok lam peunjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka bangat nyan sabu-sabu. Sabab ipeugah lé Cina, Indonesia nyoe meunyoe mantong asèe ipajoh ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glah keu ék, nyan barô susah Cina. Nyan hana peue munafik nyan. Huköm peuet droe di Indonesia, polisi, hakim, jaksa, peungacara. Nyang keunan huköm, nyoe keunan awak Medan hai péng meuhatur nagara ôn iba. Maka midan sekalian, aneuk droe ka abéh reuloh. Ureueng nyoe lam gampông na toke sabu-sabu, ipuwoe moto le péng, tiong pi bangga, imeukawen ngon aneuk teuh bangga ayah tuan ni, lakoe aneuk kèe jai that péng. Ijok keu meuseujid teurimong. Isie leumo pajoh, sabab le péng. Hana sadar dia meunyoe tateupeue perbuatan jih nyang lagèe tapajoh sie bu nyang na teuingat. Mi dan sekalian, ka abéh reuloh generasi hana peue, phon ipeurasa ilai peue mangat keutagih. Hayeue watèe ipiep. Trép bak trép, keucanduan. Watèe candu, watèe sakoe, watèe sakoe mi asa hana keunong nyan ka siju, ka menggigil. Nyan meunan keunong, meunan puléh. Nyan meunyoe ka trok bak tingkat nyan, takue ma jih jikoh hana yum ikira takue manok péng beunang tubloe atra nyan. Nyan barô ipeurasa-peurasa meunan kan nyang keujeuet. Meunyoe na bansa nyan lam gampông, wajéb lét deungon apa cara? Kiban cara? Ngon sosial huköm. Ikhauri bèk tajak. Maté mai piléh fardu kifayah, nyan bèk jak lé keunan. Nyan meunan jeuet tahuköm. Nyoe kan, nyoe 1000 rupiah, 100.000 péng hareuem bak jok 3 juta, nyoe cupu teh. Nyoe ban keujadian, nyoe ka abéh hana lé. Ho taneuk meungadu, ci peugah that. Awak huköm pi peureulèe péng, Teddy Minahasa dua aneuk bintang, Kapolda Jawa Barat terlibat ngon sabu-sabu, meureutoh droe polisi pecat gara-gara sabu-sabu. Manusia péng. Nyang peujeuet kiban cit jaga keupada diri seundiri mi. Hana peue hireuen lé uroe nyoe. Tameuhuköm u kantô meunyoe le péng meunang, meunyoe hana talo dum kalon buka kacamata trok u Jakarta, huköm beurlaku keupada ureueng leumoh. Nyang kaya han beurlaku huköm. Tapeugah jeuet lam kapu. Nyang keujeuet mi dan sekalian asai syeuruga, meunyoe meunan Nabi Muhammad, cara mengenal Nabi dengan sifat Nabi. Jadi pelajari sifat, ngat taturi, maka geupeugah kitab lé ulama, "Awaluddin ma'rifatullah," awal agama mengenal Allah. Nyoe bèk ilèe taturi Allah, meunabi gohlom taturi. Kiban cara udép dia. Nyang keujeuet mak, meunyoe ureueng taturi Allah, ureueng geuturi Allah, gèt ureueng. Nyang hana geuturi Allah, hana gèt. Contoh, ya gohlom Islam di Arab, 13 thôn Nabi di Jabal Kubis, nyang geupeutamong tauhid, geupeuturi Tuhan bak awaknyan. Awak Arab ipike buet droe bandum. Poh gob jih, nyang hayeue jih, nyang malém jih, nyang le ileumèe jih, nyang kaya jih, nyang dumpeue jih. Hebat that jih. Geupeuturi lé Nabi, geupeuturi Tuhan. Teuka geuturi Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan tupo, tadroe peue arah Tuhan. Ka Tuhan kan? Maka watèe seumayang, "Hayya 'alas shalah," ureueng nyang teungoh geuazan lé ureueng. "Hayya 'alas shalah," lam meuseujid. Tengok ka peunoh lam meuseujid. Peue tajaweueb? "La haula wala quwata illa billah." Menandakan kon geutanyoe seumayang. Nyang tapeugah tanyoe seumayang, geupeugah keu la haula wala, meutajok teuh, "Hayya 'alas shalah," naam dah kheun. Bak tanyoe seumayang tadi. Tanyoe hana kuasa, la haula wala quwata. Maka watèe maté ureueng geupeurunoe lé Tuhan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Peue geubaca watée maté ureuëng bak lôn? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kazim bin Sulaiman. Ma teuh seunang. Hai woe rahmatullah, kon syeuruga teumpat teuh. Ma han seunang ma teuh meunyo nyang geudeungoe. Pulang ke rahmatullah. Lheueh tapiep sabu-sabu overdosis, isipak lé moto, teusét lidah, woe rahmatullah nyan. Nyan tapeulaku inong gob, itak putôh dua, woe rahmatullah nyan. Tajép minuman kreueh mabök, woe rahmatullah nyan. Bah lheueh tapeungeut gob, taplueng iglén lé moto, woe rahmatullah nyan. Bahasa sagai mangat itanyoe. Itanyoe kan udeb ngon bahasa uroe nyoe, nyoe bék beungéh ulôn peugah. Ijih keumbali bunoe kan menghibur dalam Islam, geuhibur ureuëng maté, soe geuhibur ureuëng nyang udeb keupada keuluwarga. Maka geupeugah watée maté ureuëng geupeuduek ileung geupeugah, "Nyoe asoe syeuruga, asoe syeuruga. Ureuëng mukmin, ureuëng mukmin," ka meunan geupeugah. Sabab lôn pernah lôn tanyong, jeuet tapeugah nyan, tapi seubeuna jih kon meunan. Nyan untuk peumangat até keuluwarga, sabab na lôn tanyong ilôn bak ureuëng. Keupeue teuma tapeugah meunyoe asoe syeuruga, asoe syeuruga, keupeue takheun meunan? Hai 44 droe ureuëng kheun. Meunyoe 44 droe ureuëng kheun nyoe, ka nyoe nyan. Meunyoe ureuëng kheun mandum, nyan ka nyoe. Ma meunyoe lagée nyan keupeue taibadat, taba ureuëng teuh maté u lapangan, takrah ureuëng meulhèe boh moto. Peugah pengumuman jih nyoe asoe syeuruga, asoe syeuruga, keupeue taibadat teuma lom. Ijih nyan geupeumangat até keuluwarga. Maka geupeugah telah berpulang ke rahmatullah nyan bahasa mangat nyang hakikat jih kon meunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang toh milik Allah? Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam milik Allah geucok pulang. Innalillah milik Allah geutarek pulang. Teuéh Teungku Kasem ateueh peuntas nyoe malam nyoe. Babah teuhah han jeuet meudutoe, geuluyu ruhu han deuh deungoe, mata teubleuet han deuh lôn kalon, tuleueng hana meugrak lé, inong tari hana hawa lé. Lôn teupeu peugah sapeue tan lé, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam ka geucok pulang lé Allah. Innalillah milik Allah. Kan hana geutanyoe? Nyang keujeuet watée geupeuturi Tuhan lé Nabi bak ureuëng kafé Quraisy, óh ituri Tuhan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Beurangkasoe taturi droe, barô taturi Tuhan. "Wa man arafa rabbahu faqad jasad," bila taturi binasa diri geutanyoe. Óh taturi Tuhan hana lé geutanyoe nyang na la haula wala quwata. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, watée nyan ka geucok lé pulang lé Tuhan, lôn ka teuéh ateueh teumpat éh, ateueh teupeuntas nyoe, nyan badan, ho geuneumé lé Tuhan, ho geuneumé lé ureuëng gampông, geuneuculok lam tanoh idéh bak sot. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneusak lam tanoh idéh bak sot. Nyan coba neureunungkan. Nyang keujeuet mak dan sekalian, deungon lahé Nabi Muhammad, geupeuturi Tuhan bak manusia supaya manusia bék sombong, sehingga akhlak geupeugét, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sabab akhlak manusia watée nyan hana lé mi, ka saban lagée uroe nyoe bacut saho. Geucab ureuëng jahiliyah pane na akhlak, geupeugét lé Nabi akhlakul karimah, geubangkét akhlak lom. Nyoe keujeuet hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asoe syeuruga. Uroe nyoe meunyoe hana lé keuimanan bak geutanyoe, hana tacok cuntoh bak Rasulullah, cara udeb Rasulullah pakiban, generasi geutanyoe pakiban, mi dan sekalian akhlak han teubina. Nyoe keuh maka geupeugah Nabi sebagai uswah hasanah. Coba tatarek keulahiran Rasulullah. Nabi Muhammad neuteupeue lé droeneuh mak, mak Nabi Aminah. Geuteupeue lé ureuëng yah Nabi Abdullah. Nyan hana salah, beutôi. Yah Nabi Abdullah, ma Nabi Aminah. Pakon han geucok Abu Lahab mantong yah Nabi lé Tuhan? Kon aneuëk Abdul Muthalib si nyan? Atawa bék geucok nyan kareuna kafé? Saidina Hamzah? Saidina Hamzah lheueh teuga lom. Kon nyan na meudeh mantong yah Nabi, keupeue meusti Abdullah? Nyoe tapi bunoe, laqad kana lakum uswah hasanah, cuntoh keu geutanyoe. Pakon? Awak nyan meunan ma geupakon Aminah, pakon han geucok Syarifah mantong? Geupiléh nyang lagak-lagak mantong, nyang le-le péng, pakon meusti Aminah nyang geucok lé Nabi? Pakon meusti Aminah ma Nabi? Mi dan ayah sekalian, Abdullah, hamba Allah. Watée maté Teungku Kasim, neucok u meuba u kuburan. Neutanom, beudôh Teungku Imum talkin. Watée geutalkin lé Teungku Imum, watée trok bak panggelan lôn hana geukheun, "Hai Muhammad Kasim bin Sulaiman," hana geuhôi nyan lôn bak talkin. "Ya Abdallah," geuhôi. Ureuëng inong hana geuhôi hai Fatimah. "Ya amatallah binta pulan." Jadi, mi dan sekalian, hana geuhôi manusia nan di sinan. Geuhôi ureuëng agam Abdullah, geuhôi ureuëng inong Amanah, Amatullah. Bak, kana neujak-jak bak ureuëng maté, bak talkin manyét, neuci deungoe putra geuhôi. Pakon han geuhôi nan teuh? Abdullah nyan hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Allah geupiléh ureuëng inong keupeurcayaan Allah droeneuh nyan. Geujok aneuëk sibagai bak droeneuh geupeutimang. Droeneuh amanah. Peutimang atra Tuhan. Amanah Tuhan aneuëk manyak nyoe, amanah nyoe geujok bak droeneuh. Droeneuh peutimang amanah. Maka geubôh nan droeneuh amanah. Geujok aneuëk bak ureuëng inong, geujok peutimang lé Allah. Meunyoe roh geujok lé Allah aneuëk bak ureuëng agam, lôn jamin han udeb aneuëk meusaboh sampoe ngon uroe nyoe. Asai aneuëk lahé jok bak ureuëng agam, han udeb, sabab ureuëng agam mak hana galak keu aneuëk. Di ureuëng agam hana galak geuh keu aneuëk. Meunyoe ureuëng inong, meunyoe jiklik aneuëk, ganyang-ganyang geuklik. Ureuëng agam neuboh aneuëk lam ayeuen, neuayeuen bak ureuëng agam, neujak droe Sungai Raya, neujaga sinyak siat. Leupah droe neuklik aneuëk, geuyok-yok aju dua ga sahoe. Kulhö bak takue ngon teuthèe lidah keu geudin tu. Hana treb aneuëk maté ngon ayah. Dan ureuëng agam hana galak keu aneuëk. Nyan peugah na ureuëng peugah hana saban-saban keu ureuëng ayah hana milong. Beda jih, teuingat that keu aneuëk, pan tanda. Geujak meuranto ureuëng nyang ban Aceh. 3 buleuen trok keudeh, teuingat keu ruweueng aneuëk, ban teubayang keu ruweueng aneuëk geuwoe ju. Trok keudeh bana teuingat keu ruweueng aneuëk, geuwoe kon keu aneuëk teuingat keu ruweueng aneuëk. Nyang hana geupeuéh, hana preh moto ngon geuh moto keurubak geuwoe. Teuingat that keu ruweueng aneuëk. Mi dan sekalian, maka geujok aneuëk bak ureuëng inong. Abdullah hamba Allah. Ureuëng agam geutanyoe nyoe hamba Allah. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Geutanyoe geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah nyang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh sifat Muhammad mak? Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang terpercaya. Nyoe hinoe geuyue cok. Jeuet keu peumimpin sifeuet Nabi geupakée peuet boh. Hamba Allah nyang terpercaya. Inoe peumimpin lagée meuruwa tu leubeh jih daripada bui. Bandum peumimpin peujabat pancuri uroe nyoe. Meunyoe salah-salah keuchik-keuchik gampông kaya, sabab ureuëng kaya di Aceh uroe nyoe dua droe. Nyang peurtama peujabat, nyang keudua toke sabu-sabu nyang kaya. Laén gasien bandum rakyat mantong panéng, kon Aceh, Indonesia. Ureuëng Indonesia gasien 43 persen. Meunyoe ipeugah lewat lé Jokowi, 8 persen ureuëng gasien, 43 persen, 130 juta ureuëng gasien di Indonesia. Nyang kaya peujabat. Nyan peujabat, asai jeuet keu peujabat, maka meurupah-rupah peujabat, trok keunan poh ureuëng-ureuëng bila preh reubot keukuasaan, trok keunan kaya. Bandum kaya, bandum peurampok pancuri péng rakyat nyan. Kekayaan alam Indonesia, kekayaan alam. Pasal 33 Undang-Undang Dasar 1945, kekayaan alam nyang na di Indonesia, di nanggroe Indonesia, baik yang di dalam tanah, air nyang na lam tanoh, emas, meuh, intan, peue nyang na lam tanoh, diambil sebanyak-banyaknya oleh pemerintah untuk mensejahterakan rakyat Indonesia sendiri. Maka Undang-Undang Dasar 45 pasal 34, aneuk yatim piatu, fakir miskin dibantu oleh negara. Sabab kekayaan. Tapi uroe nyoe seluruh Indonesia jipres ureuëng lé pemerintah, lé pejabat, wajéb bayeue pajak. Kekayaan alam Indonesia, anggaran APBN Indonesia ipeusapat tieb thon 3.250 triliun. 92% dari pajak rakyat, pajak PBB, pajak Honda, pajak perusahaan, pajak breueh, pajak ruti, PPN, penambahan nilai, pajak makanan, semua dipajak. Sedangkan nikel, meuh nyang iteubiet lam tanoh Papua, minyeuk nyang iteubiet lam tanoh Indonesia, bandum kekayaan nikel, harta semuanya, ho iba? Neuci pike that. Nyan bandum ipajoh kerjasama antara pejabat asèe dengan kapitalis, dengan bangsa luwa, bangsa Cina, bangsa Jepang dan Amerika. Rakyat meuteng paneng teudeuk-deuk droe. Kaum muslimin, maka tajeuet keu pejabat bandum kaya, maka meurupah-rupah droe keunan. Beujeuet keu pejabat kiban cara. Sabab bunoe hanjeuet keu hamba Allah. Hanjeuet keu sifeuet beuet boh bunoe hana. Jadi, midan sekalian, nyang keujeuet rakyat gasien. Nyoe utang Indonesia uroe nyoe, lahé aneuk neumalam nyoe, meutipék bak jumoh utang 30 juta. Bak jumoh jimeutipék utang 30 juta. Kaum muslimin berbahagia, kekayaan leubeh. Jokowi 10 thon jeuet keu presiden, dua boh kapai bloe untuk angkot biji nikel keudéh u Cina. Sekian reutôh ribèe ton iba nikel. Nyan buet awaknyan nyang keujeuet asèe-asèe Jokowi dum bandum seunang Jokowi jeuet keu presiden. Bèk salah, saré-saré ceumeucue bandum. Taneumengadu bak hakim, hakim pih atra Jokowi. Tameungadu bak polisi, polisi pih atra jih. Ho tameungadu? Nyang keujeuet mi dan sekalian, ureuëng nyang utang luar biasa Indonesia, maka barang jiék. Siai ipeuék barang, ipeuék nyoe, ipeuék bandum. Nyang hana iék ipeugah lé Prabowo. Nyang hana iék, musém ujeuen u geuluwa bak peujeuet ngeurunong. Bandum iék, seungsara rakyat. Kaum muslimin berbahagia. Karena apa kan, pejabat? Kalau peugah agak jinoe, meunyoe tingkat, meunyoe hana meukri keuchik-keuchik kaya ureuëng nyoe. Saboh miliar jok péng sithon-thon. Keuchik gampông lom, gobnyan keuchik. Mak ketua PKK, ayah keu bendahara, adoe keu sekretaris. Geupiléh ureuëng bangai lam gampông sidroe keu tuha peuet, ka abéh ju péng nyan. Lheueh mugreb baca doa, "Allahumma rizqana halalan haraman." Amin geukheun ramé-ramé. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, kekayaan nyang takeubah nyan tatumpok takot tareng, takot ureuëng, halal haram hana tapeurunoe, nyang penting beuna. Mi dan sekalian, ho tamé péng nyan? Ci peugah. Watée maté, ci peukalon wie uneun. Maté teusingoh, yah nek geutanyoe, yah geutanyoe ka maté. Na geupuwoe bak u musibah kon hana? Takuran harta gob taweuek, takot hinoe, takot halal haram tapeusapat. Maté teusapeue that, teusisa lam kuburan, geusungkét lé malaikat singoh. Tapi kenapa kita manusia mau, ci neupeugah? Karena manusia mengagap, ianggap udeb hana maté-maté. Padahai siat sagai tanikmati harta gob nyan. Tajeuet keu pejabat. Muzakir Manaf bieng saboh, ya pajoh u Johor 2 juta saboh bieng. Meunyoe kon jeuet keu gubernur na péng yah, nyan jeuet peugah tu. Lôh lam TikTok lom, makan kapitieng pui peugah nyan deh. 2 juta saboh. 2 juta bieng saboh. Mangat mantong tareng takot raya, pèe raya takuran. Hana cerita nyan, bèk peugah hana. Kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet ilôn meunoe lôn peugah. Ureuëng bèk tanilai wajah. Ureuëng kon nyan nyang geupeuriksa lé Allah até manusia. Maka ilôn kan, meu'ah teungku lôn tuan peugah. Bunoe teungku imum na peugah bak lôn. Teungku Tuha Peuet na ruah bak lôn tuan, nyoe lôn peugah droeneuh ureueng muka ubat, kubek beungéh, hak abék mata, hana masalah. U Malaysia lôn jiundang jak dakwah, Teungku Kasem muka ubat ipeugah. Di Jakarta jiundang keudeh, Teungku Kasem muka ubat. Jiundang keudeh u Bakongan, Teungku Kasem muka ubat. Iya milaboh lagèe nyan cit, teutrok lôn ilakèe meu'ah cit Teungku. Lakèe meu'ah Teungku ka kamoe peugah droeneuh ureueng muka ubat. Teuingat lôn ho lôn jak ilakèe meu'ah, keupeue ilakèe meu'ah? Lé peugah Teungku Kasem muka ubat, keupeue ilakèe meu'ah? Sabab pandangan ureueng, pandangan droe-droeneuh nyoe, ureueng muka ubat nyan hina. Jadi meungubeurah Teungku Kasem muka ubat nyan hina peurasaan droeneuh, lakèe meu'ah bak lôn. Pakon hina? Karena muka ubat. Hana hina buet muka ubat. Meunyoe tapeugah hina ureueng muka ubat, dokto pun muka pliek kon ubat. Cit neupeugah that. Hana hina. Nyang hina nyan kon karena buet, karena gasien teuh. Ci meunyoe Teungku Kasem jeuet keu bupati, ka hana hina. Meunyoe gasien, gasien kon meulông, meudroeneuh hina meunyoe gasien. Boh na neuh na Abdullah. Watèe rayeuk ija keudè, meunyoe hana péng, ihôi lé ureueng idola. Watèe tuha, nèk lah ikheun. Boh na lé mak Ismail. Ija u Bayeuen ateueh roh ramé. Meunyoe hana péng, ho nyang ija ihôi lé ureueng Ismail. Watèe tuha, nèk ureueng meunan. Tapeudong teungoh brok, Honda brok, tapeudong bak binéh jalan. Ikheun lé ureueng, "Tupo rangkeum ipeudong, meutajah hanjeuet." Geujaweueb ureueng duek bak warong kupi, "Atra Ismail nèk lé maun," nyan. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe tapeudong i keumeusjid, teuh meugrek meujangat-jangat ureueng geutat dari moto nyang tupo moto, droeneuh takalon that lagak. Tabuka pintoe, meujungkat geuh sayeuep pesawat keudeh u langèt, tupo moto nyang. Geujaweueb ureueng lheueh seumayang, "Atra siat Ismail Mauni." Tatajwid roh ma makhraj leungkap. Nyan wab na péng. Nyang keujeuet lôn kon hina karena buet muka ubat. Ma ureueng peugah ureueng muka ubat sulét, meunyoe sulét hana meucéh muka ubat. Meunyoe sulét imum syik meuseujid dum sulét, panitia meuseujid sulét. Meuseujid hana lé rumoh jih lé. Meunyoe nyang sulét panyang iduek sulét keurôi peumeucéh muka ubat. Pai Jakarta, SDA Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua PLN, lambang Ka'bah, péng rojak wajéb icue. Nyang Yahudi barosa lom, nyang Yahudi barosa dari NU, dari Nahdlatul Ulama. Pui peugah nyan, Yakob Keumah, peugah. Yakob Keumah Yahudi nyan. Nyan 20 ribèe droe itamah kuota lé Raja Arab, karena Indonesia jai that ureueng jak u Arab. Indonesia 200 ribèe sithon-thon beurangkat u Arab, payah antri 15 thon. Ijok 20 ribèe itamah lé Raja Arab, iyue bi keupada ureueng nyang ka treb-treb nyan. Tapi kon ipeubloe lé asèe nyan kongsi ngon Jokowi dua. Ipeubloe keu ureueng kaya, Haji Plus, kaum muslimin berbahagia. Meunyoe meunoe péng 90 ribèe, 90 juta, 80 juta saboh tiket, meunyoe meudeh ipeubloe 200 leubeh. Cuman 20 ribèe. Ci bayangkan, pancuri meumandum nyan, nyan Menteri Agama. Di Jakarta nyang Quran ipeubloe. Doh itam lagèe tapak buet, buet peungeuet rakyat meumandum. Mampu hireuen ci peugah that. Ho tamè panyang tabloe Quran keuma teuh. Tabloe jakrong musala keuma teuh. Koh boh aneuk yatim khauri. Watèe uroe raya keureubeuen jok leumo keu keureubeuen, cok bagah-bagah ureueng gampông, ijok bui. Geuyue korban buleuen bak geutanyoe mi leumo, beulagak, kon boh goh rayeuk, kon lungkèe beupanyang. Syariat jih nyan hakikat kon, hakikat peue that. Leumo nyang tasie watèe keureubeuen 20 juta saboh, 1000 rupiah bèk rhoh péng hareuem, nyan geumeukeusut leumo beulagak nyang tasie keureubeuen. Nyoe leumo, leumo raya tapi péng reng takue gob, jeuet nyan. Ci peugah that. Nyoe teurimong bagah-bagah hai sabab ka geujok. Nyan keujeuet hana lé ureueng ka bèk batat dum. Maka watèe tapeugah meunoe kon hana meu'oh sang-sang. Kon tapeugah barang hana, tapeugah barang na. Nyang keujeuet mi dan sekalian, harta hana peureulèe. Nyang penting halal. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeuturi bak geutanyoe uswah hasanah, Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Geutanyoe nyang geupeucaya jeuet keu hamba Allah nyang dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe harus na bak geutanyoe. Nyan meu'ah lôn peugah beuôt treuk. Cara taibadat, ibadat bak Allah beuôt sagai jeuet. Bèk meukara-kara jak u haji woe idéh amphon desya geupike lé ureueng. Asai jak u haji woe idéh amphon desya. Lam pandangan ureueng na bajaga dayah geuh idéh. Sai woe idéh amphon desya, trok keudéh piléh aneuk batèe rom jén. Ubé-bé noe batèe tarom jén, meucangop purèe han maté bèk ilèe jén. Nyan jén di Arab, jén Ibrahim, geukoh tapu Ismail. Lé Ibrahim iganggu lé Iblih. Geucok batèe geurom lé Ibrahim. Maka nyan syariat Muhammad geupeusempurna lé Nabi, iduek lam syariat Muhammad rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén, beujitreun geulanteue, beujitak lông jinoe ikeue droeneuh. Hakikat jén kon di Arab. Maséng-maséng tanyoe na mom teuh dua boh sapo. Dua aneuk-aneuk jaroe di 15 rawie nyoe pat iduek, qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén, pat iduek di Arab pula até ureueng. Meunyoe lam até bèk lé keudéh neurom jén. Asai buleuen haji neucok batèe bubinoe sapo neujak u likot meuseujid, neungkho aju inoe. Lhèe ga haji ulak drah nyan jén maté. Hanjeuet meunan mantap. Nyan keuh jeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Bak Allah ibadat kon le peureulèe, beuôt mantong jeuet, tapi geuteurimong ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Maka mi dan sekalian, nyang keuh jeuet peureulèe tanyoe ikuti jejak Muhammad. Bah gasien keudéh hana peue dang-dang maté teuh. Miseue geutanyoe jeuet keu teungku imum, seulalu geupeugah lé ureueng peugah, taseumayang beurjamaah phala 27 deurajat. Beutôi? Hana salah. Ureueng seumayang beurjamaah, Allah bri phala 27 deurajat daripada seumayang sidroe, nyan ban geupeurangsang geutanyoe bak seumayang beurjamaah. Tapi hantom peureunah geupeugah ngon soe tajamaah. Ngon soe tajamaah ngon na phala teuh 27. Hai ngon teungku imum. Meuhana teungku imum, si hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang pasoh bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet geuhnyan keu teungku imum. Tapi beuna phala teuh 27 óh taseutôt geuhnyan kiban geuhnyan. Peuet boh sifeuet harôh na bak teungku imum. Sadak, amanah, fatanah, tablék. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. Nyoe na imum óh takalon ria hana gadôh, wab gét su meuriria geuh. Sombong hana gadôh. Tamak leubeh bak meuruwa, man pat phala 27. Nyang keuh jeuet meunyoe meunan lôn peugah bak droeneuh teungku, ummi, uswah hasanah. Maka Abdullah geupeukawen ngon Aminah, nyan sibagai cuntoh keu geutanyoe, geuseubut mi Muhammad nyoe basyarun afdalul insan ibnu halal. Muhammad nyoe aneuk nyang haleue, basyarun rajulun afdalul insan ibnu halal. Nabi Muhammad aneuk nyang haleue. Peue sabab? Abdullah ngon Aminah hana lagée geutanyoe. Abdullah ngon Aminah geupeunikah laju barô geuwoe. Geutanyoe kon meunan. Uroe nyoe geutanyoe meu'ah lôn peugah. Mé tunangan ilée aneuk teuh. Nyan buet nyang geupeuhareuem lam agama, tapi na lôn peugah sabe bak dakwah, ureuëng hana geupatéh nyan. Buet tunangan aneuk, buet geupeuhareuem lam agama. Nyang geukheun lam Quran nyan keuh nyan, "Wala taqrabu zina." Han jeuet peutoe bak buet zina. Nyan tunangan aneuk nyan peutoe ngon zina. Contoh lôn, lôn meukawen ngon aneuk droeneuh, ba ranup ilée, tunangan. Nyan asai malam minggu jak sabe lôn keunan. Asai malam minggu apel keunan. Kheun lé awak neubôk dalam, kukatem bubu rumoh nyan teubiet nyan. Hai tunangan geuhnyan nyan, geutanyoe jak teujak keu keunan, geuhnyan pusat peupasai ka jeuet keu tunangan. Abang ka tunangan, ka beubaih aju. Ngon aneuk muda hana peue, ngon ureuëng gampông hana masa tunangan kukatem nyan. Ilôn tiep malam jak keunan. Sabab sifeuet ureuëng tanyoe agam, meunyoe mangat le lét, meunyoe gét le hawa. Nyoe sifeuet ureuëng agam. Meunyoe gohlom meurumpok tanyoe agam, dak teunak meudua goe takhém-khém keudroe teuh. Meunyoe gohlom jeuet keu inong, tapi ban ka jeuet keu peurumoh ka beda. Meunyoe gohlom keu jeuet keu inong, tama u langsa, taba u langsa, meugilhô kulét pisang. Karak reubah, hai, ureuëng meukat pisang tateunak. Ka tiep kulét pisang, barangkapat ka pike jalan ma keu nyoe. Tapi ban ka jeuet keu peurumoh, pruet ka raya, aneuk ka dua, ijak u keudè meugeuleu-geuleu pisang rubah. Kon awak meukat pisang tateunak jih, takheun gata buta, keu malèe gob-gob, han deuh ka eu. Teulah ku kuba keudè, nyan ban. Nyan ureueng agam nyan, lé hana turi. Nyang keujeuet ureueng agam meunyoe mangat le lat, meunyoe gèt le hawa. Kaum muslimin berbahagia nyan berhati-hati mak. Maka jak tunangan, jak sabé lôn u rumoh. Jak sabé. Sai malam minggu jak sabé. Bak saboh malam, ujeuen jitoh, listrik maté, ban moto busoe. Jeuem ka poh 11. Geukheun lé mak bak si inong, kapeugah bak teungku, ya, inoe mantong. Bèk geuwoe lé teungoh beungoh geuwoe, ka teungoh malam pih. Lampu pih hana hu. Ibeudôh aneuk, ya peugah, teungku, peugah lé mak, istirahat inoe mantong teungoh beugeuwoe. Meunyoe kheun awak nyoe gayong bersambut, pucuk jeda ulam tiba. Singoh nyang tapreh. Ka jeuet. Peuéh saboh, peuéh lôn lam rumoh droen, kama ujong ilôn idéh sidroe. Iji kama nyoe, mai kama jih. Jén hana jiôh ngon geutanyoe, pok-pok yé boh hara itam tangke, nyang putéh tapo ibak, nyang masak tapajoh lé. Ka keuh mi peusah lé jén ka beutôi beudah tok-tok di pintoe. Buka pintoe lé aneuk dara droen, iji sigalak keu lôn, mai geuthèe pih ganyang sigalak keu lôn, hana masalah ata teungku. Buka ju pintoe. Padahai zina dari barokon kan namanya zina dua macam, zina kering, zina basah. Zina basah bertemu dua khatan, zina kering bertemu mata ngon mata. Jaroe ngon bak jaroe, kulét ngon kulét, itu zina kering. Jadi, bantuk keunan u dalam kama terjadilah perzinaan. Meuzina lôn ngon aneuk droen. Meunikah rencana 3 thon treuk. Ma geupeugah lé ureueng man teungku geupeubuet nyan cit. Nyoe miseue lôn peugah, watèe muda lôn mantong lôn peugah haba nyang leumbot dalam. Neukheun lé droeneuh, "Kuasém bèk kabi woe lé ka teungoh malam, ka paéh bak rumoh panitia teungoh beungoh geuwoe." Ka teungoh malam. Ikheun lé ureueng lom, nyan bèk kapeuéh luwa, ka geulée jamoe. Pai kapeuéh, kapeuéh dalam sopan ngon dara dua ka hana peue sabagian teungku. Meunurot droeneuh mak, jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan? Han jeuet. Tapeuteungku droe ngon beulukak ngon tumpo, meunyoe ngon nyan hai ilak ngon peue nyang peugah teungku keunan. Ilôn ka tuha lôn, meurok laéh teubacut-bacut nyan. Maka Allah menyatakan, "Wala taqrabuz zina," han jeuet peutoe. Tunangan aneuk bunoe peubuet nyang geularang lé Allah, peutoe ngon zina. Jatoh manikam. Malam nyan. Buleuen ukeue hana teuka kutoe. Keumudian lôn bi ubat hana jalan. 2 buleuen hana teuka kutoe. Barô lôn bisik keupada keuluwarga, peugah bak keuluwarga maséng-maséng, kiban cara meunikah reuncana 3 thon treuk, peuseugeura aju keudeh. Bèk malèe Teungku Kasem. Ka keuh peunikah, lôn ngon aneuk droe peunikah lam keuadaan aneuk droe hamil. Nikah jih sah. Na nyang ureueng peugah hana sah nikah. Nyang ureueng beuet bak lapék kitab nyan, sah nikah. Man geupeunikah lom agoe ladôm, nyan geupeunikah lom geulantoe geubi thèe nyan aneuk bajeueng bak ureueng gampông. Sabab jameun Saidina Umar watèe lahé aneuk bajeueng geugulam lam jurông geuyue peutamong. Peutamong rata jurông surat aneuk bajeueng, aneuk bajeueng. Jinoe meunyoe tapeugah itak bak takue teuh. Maka geucok khilaf lé ulama, geupeugah lé ulama untuk meunikah keumbali seuteulah lahé aneuk nyan, supaya na iteupeue nyan aneuk bajeueng. Nikah ka ureueng nyan ka sah. Meunyoe hana sah nikah, beurati geujak peuzina lom, meuthon-thon lam rumoh, meubuleuen-buleuen lam rumoh nyan ka salah rayeuk nyan. Sah nikah. Tapi aneuk lam pruet teutab bajeueng. Meunyoe lahé aneuk nyan mak agam, nyoe deungoe beugöt. Bèk neupeubuet lé mulai singoh. Meunyoe lahé aneuk nyan agam, nyan aneuk nyan hana geubi cok harta bak lôn, walau lôn kaya, 1000 rupiah jih hana cok pusaka dari Teungku Kasem. Hana geubangsa keu lôn lé Allah. Tapi nyang leubeh bahaya meunyoe lahé aneuk nyan inong. Meunyoe nyang lahé aneuk nyan inong, lôn bi bu, lôn peusikula, lôn peurayeuk dewasa. Seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih wajéb meunikah. Seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih wajéb meunikah. Karena ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih. Kaum muslimin berbahagia, watée jih dewasa ibeudôh ureuëng ilakée meukawen. Hana jiteupeue lé ureuëng nyan aneuk bajeueng. Keuchik imum hana geuteupeue. I kamoe pih hana peugah-peugah. Meunyoe lôn peunikah keudroe ka kupeunikah, meunyoe hana ba bak kuwakét. Wakilah ulôn tuan bak teungku, teungku peunikah aneuk lôn tuan si pulan bin pulen, sehingga ka. Sedangkan nyan aneuk hana geubi keu lôn lé Allah, bermakna hana sah lôn peugét wakilah nikah. Óh hana sah lôn bri wakilah, ureuëng teurimong pih hana sah. Geupeunikah lé kuwakét, awaknyan dua meunikah hana sah nikah. Lahé aneuk nyan limong boh hai mak, ba limong boh bajeueng. Ipeurayeuk lé awaknyan limong boh aneuk nyan, ipeukawen lom saboh-saboh limong, 25, ban 25 bajeueng. 25 nyan ipeukawen lom, limong-limong saboh lahé, 125, ban 125 bajeueng lom. Sehingga bajeueng, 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 meuketurunan sabe-sabe bajeueng. Meunyoe gohlom neuoh, gohlom neuseukak ata nyan, gohlom neupeuputôh hubungan. Nyan ban parah. Uroe nyoe neuci peugah siat gampông teuh nyang hana aneuk nyan, ci peugah. Bangga teuh lom. Nauzubillah min zalik. Kaum muslimin hana masalah lé uroe nyoe. Hana lé malée bangga deungon keujahatan. Nyan geupeucuntoh Abdullah dan Aminah geupeunikah tanpa cewek supaya bék teujadi peurzinaan. Kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet lam agama inong geuyue piléh keuturonan, sabab bunoe aneuk geujok lé Allah bak ureuëng inong, inong nyan keuturonan piléh beugét. Keuturonan mi, ileumé agama beuna, rupa geuyue piléh cit, rupa meurot droe teuh. Meunyoe droe teuh tari, inong beutari tapiléh. Sabab meunyoe ureuëng agam tari, inong hana tari kareuna na gaji, kareuna na honda, na péng inong nyan, geumeukawen ju hana tari ka hana, tapi hana lé bék bak 2 buleuen. Itamong keu 3 buleuen, teungoh-teungoh malam geuwoe. Oh nyan geucok ureuëng inong geuba u keudè atau u Langsa u Sungai Raya. Nyang geupeudong bak honda, kadang kah inong bak honda kujak bangon tiak, ka geupeugah kunci kontak, han geujeuet ba sajan. Sabab pakon hana tari. Maka ngui bak lakoe tuboh, pajoh bak lakoe atra, jak bak lakoe gang, pingang bak lakoe ija. Meunyoe droe teuh hana tari, inong meurok hana tari tapiléh. Sabab meunyoe tari geutanyoe hana tari, inong tari tanyoe hana tari, nyan mi dan sekalian, mita dosa gob. Droe teupeu jak u rumoh jak peugah, "Pakri roh ka meukawen Teungku Kasim?" Pui, geupilet keu kiban. Ganya gét bukrak ureuëng. Hai meunoe lôn peugah ilôn kan? Lôn meunoe lôn peugah keu droe mi. Sehingga lôn arwah Teungku Ahmad Dwi. Teungku Ahmad Dwi drop, lôn idrop. Ganya hantom ipoh hantom idrop. Bak saboh uroe lôn tanyong bak Teungku Ahmad. Neuci peugah lé droeneuh beubeutôi, bék neukhém-khém beuh lôn kheun bak Teungku Ahmad, beuluwah kubu. Kubu hana tupat. Nyoe awak nyoe kan ka gét ngon Prabowo, bak Prabowo tanyong. Nyan. Prabowo tupat nyan, sabab aneuk buah jih tukang keureuja. Ka tupat. Hai barokon ka musoh ngon awak nyan, ka tamat boh-boh awak nyan keudroe, ka jeuet teumanyong nyan. Bak tanyoe meunoe, teuh ureuëng Aceh meunyoe mangat le lé, meunyoe gét le hawa. Nyoe. Uroe nyoe ipajoh ma teungoh ipoh yah lutai mangon, tapeugah nyang gét akai, nyang tapakai uroe nyan. Uroe nyan laén lom, nyan bak ureuëng Aceh. Jadi kon lagée gob tanyoe. Tanyoe bagaih gadôh ingat. Nyang keujeuet sabe-sabe lam gadôh-gadôh tungkat nyang ipeungeut lé gob. Nyan bék salah. Sabab ureuëng Aceh hana carông-carông that ureuëng. Bangai. Mah han meungaku droe geuh bangai. Droe geuh bangai han meungaku, gob carông pih hana geupeutih. Nyan bak ureuëng Aceh. Padahai bangai nyan. Ureuëng bangai mangat ipeungeut lé gob. Di gampông lôn. Nyoe bandua ka geuwoe Allah, lôn meudoa bak Allah beuluwah kubu, tapeugah keu ileumé kon keu gobnyan. Ahmad Amit Lahuda sidroe, Ahmad Guranta sidroe nan geuh. Ahmad Guranta raya panyang ureuëng. Buet bandua ék u. Ahmad Guranta meunyoe ramé ureuëng inong piléh u, tikhan bak geu geuyok-yok bak u. Rhot, boh-boh riek nyan rhot, nyan ban teuga ureuëng. Tikhan bak bak u geuyok-yok meunoe, geubuet. Amit Lahuda ék u cit, teuga cit geu u nyan. Ék u lampôh masjid, lampôh wakaf. Ureuëng inong balée tukang piléh, lôn woe sikula watée nyan. Jak pita u muda kamoe. Nyan peureuté ngon lôn ka meuninggai cit. Nyan padub-padub droe kamoe jak keunan. Ahmad Guranta ék u, Amit Lahuda ék u. Di Amit Lahuda meunyoe ramé ureuëng inong ngon ulée geutreun lagée keutupée. Geupeuleumah bak ureuëng inong nyang jeuet geutreun ngon cu ngon ulée. Kuak bak Ahmad Guranta han jeuet geuh. Kan? Ibeudôh awaknyan idong bak peureudée u bak Ahmad. Nyang teuincu, "Abang, abang, jeuet cit geutreun ngon ulée, tapi abang beu-o geuh," ipeudeungoe lé awaknyoe. "Abang, jeuet cit geutreun ngon ulée, ma abang beu-o geuh hana geupeuleumah bak gob." Ipeudeungoe meunan. Nyan cit ka geudeungoe nyan, langsong geutreun jungö ulèe. Hana saboh langkah geutreun, bok lam seukée. Adak meukon na bak seukée, beudeumi Allah maté keuh. Lam bak seukée rot. Sabab bunoe ureueng hana akai, peumeu gob kan. Kemudian mi lôn peugah bak droeneuh, nyoe kon keu gura-gura, u meuseureuga gobnyan tukang ék. Uma bang, leupah yai seureungga, hai tem ék lé walé ureueng, hai leupah ék walé, na ék droeneuh bang. Abang teuh hana ti hai kab droeneuh. Hai kai keuneuk seureungga. Geuék ju. Meuabée dapu han geubuet ju. Watèe geutreun, hu seureungga, tuboh hu jikab di seureungga. Geuneuk sampoh ikeu lé awak nyoe, nyan abang bèk kapike ikab, nyan ipiôh seureungga. Hana ideh sampoh lé sabab ka ipiôh. Nyan seureungga ka paténg-paténg barung geuh. Geuneuk sampoh, ipeugah lé nyan ka ipeukak, ka ikab abang ipiôh, ipiôh seureungga bak nyan. Nyan ban geutanyoe Aceh bèk hana tu'oh, asai ka ipeumiyueb ka abéh, teuma ma teuka lheueh peulaku hana upo lé. Nyan sifeuet bansa lôn. Nyang keujeuet sabe-sabe lam keuadaan lagèe nyoe teuh. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, arwah Teungku Ahmad Dewi lôn tanyong bak gobnyan, "Peue jeuet droeneuh idrop hantom ipoh, pakon lôn óh idrop ikeue-keue droeneuh ipoh, pakon lôn nyan?" Geukhém Teungku Ahmad, bèk neukhém, neujaweueb pakon. Heh, heh, khém. Bèk neukhém, peue jeuet han jaweueb. Lôn jaweueb lôn jeuet. Nyoe lôn jaweueb lôn, meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh idrop hantom ipoh, droeneuh tari ureueng. Teungku Ahmad Dewi ka lagak ureueng, ôk patam manyam, idong mancong, igoe meuseureuk jagong, bahô keumang, ureueng raya panyang. Kulét kuneng lagèe kuyuen masak. Nyai Samalanga meunyoe uroe Jumat hana beuet geujak lam keudè geugeureumbang ôk, geutanyoe galak taeu gobnyan. Tari ureueng. Droeneuh idrop hantom ipoh, droeneuh lagak ureueng. Lôn hi keurungkong ureueng. Benci ruman nyoe peue ka lôn nyan. Heh, heh, keu ka mana yue ndak ka meuninggai. Nyang keujeuet maka lagèe model lôn nyoe haji piléh inong tari, meurot droe ti tengok bèk peungeut lé gob. Bèk gadoh di, bèk dosa gob ateueh, jak mita pahala ateueh dosa gob. Jadi kaum muslimin berbahagia, geupiléh nyang tari. Kemudian nyang na ilmu agama. Sabab bunoe aneuk geujok bak droe, "Kullu maulidi yuladu al fitrah," aneuk nyang lahé beureuséh. Nyoe ureueng Aceh nyoe meunyoe ék geuingat nyang lôn peugah beugeutem patéh mandum geutanyoe göt. Sabab meunoe lôn peugah ilôn. Kan mi? Lôn tan karab maté nyoe, ka 76 umu. Peunyakét brat, bèk neupiké hana sakét, dua neuk ipasang ring bak jantong. Ureueng meunyoe ka keunong ring jantong, hana lé, hana teuga, ka leumoh. Man 76 ka umu. Kadang cit seungoh maté, kadang cit lusa hana teuntèe. Meunyoe lagèe lôn, lagèe tuha-tuha hana peureulèe lé, tapi aneuk geutanyoe ukeue. Peureulèe ureueng Aceh seubeuna jih beugöt, beumeusaboh. Bèk meupaké-paké, tapi nyang keu watèe pemilu ureueng Aceh meupaké. Watèe politik ureueng Aceh meukab. Uroe jih watèe karu nanggroe kan, geudum maté ureueng itimbak. Ka cahit awak geutanyoe ikheun. Cahit awak geutanyoe na taduek lapan lam warong kupi, ba lapan roh di dalam. Awak geutanyoe ka roh, nyang baikheun ka cahit awak geutanyoe. Ka roh droe-droe na. Watèe ka aman nanggroe, ka mangat duek peue ipeugah, "Nyoe awak kamoe. Kamoe awak nanggroe," ipeugah. Droeneuh awak laôt. Maka kon gura aneuk meupisah bahasa. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn geutanyoe ureueng Aceh, bèk lagèe nyan, peusaboh droe, bèk meupaké. Politik memang politik lagèe nyan, politik jahat. Politik bloe 1000 bayeue 60.000. Jihem mi jipeubeudôh asèe. Ibloe lhèe nam, iteubiet nam lhèe. Nyan politik. Politik ipeugah ma, ipeubuet ma, ikon lagèe ipeugah ipeubuet. Meunyoe lagèe ipeugah ipeubuet, hana susah bansa Aceh sampoe ngon uroe nyoe. Kon lagèe ipeugah, teuma kon bèk tapaké ngon politik. Peukong akidah Islam, ukhuwah Islamiyah. Ulama bèk meulhö di Aceh. Sabab meunyoe meusaboh droe ureueng Aceh, mungken Aceh bahagia. Bak meunoe lôn peugah. Nyoe ipeugah lé awak luwa nanggroe, dalam waktu dekat nyoe akan jeuet negara barô limong boh. Limong boh akan teujadi negara baru di dunia. Na lôn deungoe informasi di Indonesia lhèe boh negara jeuet. Maluku, Papua dan Aceh. Teuma lagèe ureueng meulumpoe nyan hom taeu. Nyan urusan Allah, kon urusan tanyoe. Kemudian mi Palestina singoh akan merdeka. Kan? Jadi nyoe awak luwa tukang peugah. Nyang keujeuet geutanyoe bèk tapaké-paké sabe keudroe-droe teuh. Masalah politik biarlah berjalan. Tapi peugöt ukhuwah Islamiyah, sabab bisa teujadi meunoe lôn peugah. Lôn na lôn baca saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani, indatu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabeuet surat Waqiah, payah kirém Fatihah ngon tiga truk. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani, Al-Fatihah. Baru tabaca surah Waqiah. Geupeugah bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, nanggroe meutuwah nyoe nanggroe Aceh. Nyoe akan rhot lom keumbali dalam tangan ulama. Aceh nyoe akan geumat lom lé ulama singoh. Ulama geubagi, na ulama nyang cinta keu harta, keu donya, na ulama nyang peuteupat huköm Allah. Geubagi dua. Jadi nyang mat nanggroe Aceh singoh ulama nyang zuhud akan dunia, nyang tidak cinta dunia. Jadi mi geupeugah hai sinan. Nyang keujeuet bak peurasaan lôn tuan kadang cit singoh panutan umat u Aceh rhot. Kiblat teutap u Ka'bah Baitullah u Arab, tapi akan panutan umat akan rhot u Aceh. Jadi mi dan sekalian, meunyoe nyoe ata nyang bisa teujadi singoh, nyan hana mustahé ngon Allah Taala. Sabab meunyoe khie badak keurikot, óh meuwot baksat meugisa. Ci lôn peugah biu. Tanyoe lahé bak ma teuh hana igoe, gusi. Geupéh bu limak-limak, geuculok labah, geutulang ngon ie, makanan bancéh. Mata teubleuet han teuh ta-eu ma teuh. Geulunyong ruhueng han teuh teudeungoe yah teuh até geuhôi. Geupasang alat pendengar, geupasang alat pelihat lé Allah, geuigoe timoh. Rayeuk dewasa, geupeukawen. Lheueh tameukawen na rumoh ubé meuseujid tapeugöt aneuk ka na lhèe boh. Abéh tapeukawen aneuk nyang inong iba lakoe jak agam jiwoe bak peurumoh. Nyoe tinggai dua lagèe phon tameukawen. Keu saboh langkah gita matat. Rumoh ka ubé meuseujid ka tinggai dua teuh. Teungoh taduek-duek ka maté peurumoh teuh. Ka tinggai sidroe teuh ka tinggai sidroe teuh ka lagèe yôh lajang teuh lom. Ija krông ka meudarah 15 uroe tiga, di cok-cok bui. Ka lagèe taéh meulasah lom tinggai sidroe. Teungoh taduek ka bèk teulah igoe ka tinggai gusi soe, ka lagèe bancéh teuh lom. Tajak u meulasah bluet dalam bak mulod, tamita manok potong nyang leumiek asoe, tapunyie-punyie culok lam babah, tulang ie bèk u makanan bancéh teuh. Tatuen seumayang Isya maté listrik, meuraba-raba hana Fatimah, jak cucoe peuleumah, "Hana Fatimah ni, andeueng, andeueng kan timai." Mata teubleuet han teuh tima. Tajak bak jalan meurumpang ai lhèe reutôh, kirém wa kirém, peue kirém jih ka klo teuh. Abéh iwoe batat, meuwét-wét, meuwét-wét, pluek taleueb lam tanoh. Asai bak tanoh, woe bak tanoh. Kan meunyoe khie badak keurikot, óh meuwot baksat meugisa. Aceh bak ulama asai kuta raja, nanggroe mulia Darussalam. Tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taát han ban, kuat agama ngon ulama hantom reunggang. Huköm adé tan bèk padé nyang meurirang, neumeupeuti Quran suci keu peudoman. Iwoe baksat singoh. Ék mungken han mustahé ngon Allah Teungku. Hana geupeugah lé Allah bak Zulkarnain, ka plueng julang glé dua uroe treuk kubi tsunami aman Aceh. Na geupeugah nyan bak Mahmud lé Tuhan. Bak droeneuh pih hana kan? Hana soe pike lé Aceh bisa aman. Manyét ka igantung, awak raider ka ipeugöt ayo la rumoh, la geureupôh manok ipreh ureueng. Nyoe ureueng gang ka abéh beurangkat bandum lam glé, ka ôk ka panyang, na nyang ka deuk ka raya pruet hana toe lé ngon gampông. Bèk salah. Kaum muslimin berbahagia, nyai teuh meunyoe na aneuk tapi ka tasurat hana kon aneuk kèe ka kuingkar, ka kupulang, macam-macam tapeugah. Ikeue awaknyan. Nyan. Nyang Muzakir Manaf kon aneuk keumulông nyan pulang pulen. Tapi meunan jeuet keu gubernur ka maséng-maséng geupeugah cara ama geuh. Ka cukôp paléh ureueng nyoe. Nyang ureueng nyan ka geupeugah kon pulan, kon pulen, hana peurumoh lé nyan, nyan meunan. Nyan bak ureueng Aceh. Mangat le lét geuh lheueh hawa. Hana soe teupeue. Lheueh seumayang suboh, tsunami teujadi, damé Aceh. Soe keuneuk peugah kon? Mana ureueng peugah Aceh nyan, tsunami nyan bala kon? Meunyoe syariat beutôi bahasa geutanyoe bala, tapi hakikat kon bala. Hana geubi bala lé Tuhan lam donya. Meunyoe na bala bak Tuhan lam donya, bateue teuh ayat Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe geubi bala lé Tuhan, keupeue keu Aceh geubi bala maté aneuk-aneuk hana ada syahadu? Pakon han geubi keudeh keu Yahudi bala lé Tuhan? Pakon han geujok bak Cina bala lé Tuhan? Bak Banggali tukang seumah leumo, pakon han keudeh bala, keupeue bak ureueng Islam cit peugah that? Hana bala lam donya, meunyoe na bala lam donya, bateue ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Biasalah mi. Mampu cit takheun kon bala. Ujian Tuhan, biasa ureuëng peugah ujian Tuhan. Tuhan kon guru sikula geupeugah ujian keuneuk kalon nyang bangai. Cobaan Tuhan kon boh limo toh nyang masam. Tsunami kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit 32 thon RI ngon GAM prang. Teutiek-tiek bangke ureuëng Aceh di Aceh lagée bangke asèe. Dan ka tuwoe nyoe. 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Peue teujadi di Aceh? Tiep uroe teujadi perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penghinaan, penganiayaan, penghilangan manusia. 1860 droe ureuëng Aceh, 67 droe ureuëng Aceh hana meuho manyét sampoe ngon singoh. Aneuëk bajeueng lahé di Aceh 416 droe semasa konflik. 32 thon berjalan, hana soe larang. Itreun manusia donya berkali-kali dipeudamé RI ngon GAM. Bék korban ureuëng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkurak han itreun damé. Geukeureuja keudroe lé Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12 jeuem poh 8 teupat uroe Minggu thon 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan, maté ureuëng 250 droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun Teungku, seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagian ureuëng Aceh korban nyawöng habéh harta, nikmat ubena ureuëng Aceh nyang na di Aceh. Yoh gohlom tsunami KTP tatibée bak dhoe. Óh tajak u Tong Raya tapak bak rueng keunong. Lé tsunami na lom cit neupeugah. Meunyoe meunan seungsara membuat nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi ka syukur ngon kutamah. Ngon nikmat nyoe ingkar dan kufur, nikmat kucok pulang. Inna azabi lasyadid, kubi azab keu kah nyang peudeh. Seandainya bansa Aceh watée keunong tsunami uroe nyan lheueh damé, geusyukur nikmat Allah bri, beudeumi Allah lôn siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan tsunami teujadi, timbul perdamaian, sombong bansa Aceh leubeh daripada bui dum. Wala in kafartum, ingkar kah keu Tuhan, kucok pulang. Nyoe inoe teungik-ngik, sapeue na ibi lé Jakarta. Teken MoU hana. Nyang itamah batalion lom di Aceh. Peue nyang ka meujanji hana ibi sapeue, bék salah. Inoe leubeh-leubeh uroe nyoe lom teuka tali pungo uji, peue lam peugah. Bék salah, nyoe bék peunafi, nyan Jakarta, 80 goe ka ipeungeut ureuëng Aceh. Uroe jih watée ireubot keukuasaan Indonesia lé Belanda. Hana lé ibu kota negara Indonesia, ka iduek kaphé nyan. Nan teupat ibu kota negara Indonesia watée nyan ipinah u Bireuen. Maka ikheun Bireuen kota juang, pernah jeuet keu ibu kota negara Indonesia Bireuen nyan. Bloe kapai ureuëng Aceh, méuh 35 kilo di pucok Tugu Munas ata ureuëng Aceh Markam Jaya Po. Iklik ureuëng bansa Jawa nyan ijak bak ureuëng Aceh. Iplak ié lam punggong sabe lé nyan, Megawati. Ipidato bak lapangan Merdeka Medan sigohlom jih presiden ureuëng nyan. Ilôn lagée nyoe lôn seudeukeueng bak peunta, lagée nyoe peunta i Medan, nyang meunoe, bak lapangan Merdeka. Peue ipeugah? Kalau Cut Nyak besok terpilih menjadi Presiden Republik Indonesia, setetes darah tidak tumpah di Dusun Bima Mekah. Nyoe jih teupiléh presiden, harôh darah lé di Aceh meusetetes. Meunan jeuet jih keu presiden, teungoh beungoh langsong iterapkan darurat militer di Aceh. Munafék peue hana? Sabe ipeungeut di keujeuet ureuëng ipajoh ma teungoh ipoh yah lusai meungon tabak nyang gata ka tabak garoe nyan. Padahai mi dak nyoe keu lagée tanyoe han sép akai ipeungeut lé gob. Maka keumbali mi lôn peugah bak droeneuh, bék meupaké-paké lé sabe-sabe Aceh. Akidah Islam peugét, Aceh nyoe saboh saat akan keumbali keupada ureuëng ulama lom. Jaminan Allah nyan kon jaminan tanyoe, bék salah. Bék neupike keu kiamat. Bak ureuëng uroe nyoe lagi karab kiamat bah. Hon tadeungoe bak HP bandum karab kiamat, tanda-tanda kiamat. Jadi gabuk ureuëng keu kiamat, ka iprang Israel, ka iprang Yahudi, ka iprang Gaza, nyan karab kiamat, ka pulan ka Sungai Eufrat nyoe ka tho ie, ka deuh geumeungui tanda kiamat. Beutôi. Tapi bék neupike keu kiamat, Teungku. Ureuëng inoe gabuk ngon kiamat, lôn tanyong bak droeneuh nyoe, soe bagaih kiamat ngon maté geutanyoe, ci neupeugah. Nyoe geutanyoe ka trok keunoe nyoe. Soe bagaih kiamat ngon maté teuh. Bagaih maté teuh. Maté bisa singoh, bisa lusa. Kiamat gohlom teuntèe, tapi nyang geupike keu kiamat, keu maté hana geupike lé ureueng. Maka gura ureueng Aceh nyoe. Kiamat hana payah pike, pasti teujadi. Wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uleh Nabi, miseue neupeugah azeueb kubu di kafé, ureueng maksiet nyang tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan, haru-hara buleuen di langét, pih uroe na bintang meuhambo, langét beuguncang, bumoe meulingah meuhubo-hubo, suroe Tuhan Israfil sangkaikala, bak watèe nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Kiamat pasti teujadi, mak. Tapi bèk neupike lé droeneuh nyan pasti teujadi, nyang neupike droeneuh maté singoh. Lôn droeneuh maté singoh, peue na peubeukalan nyang akan tapuwoe, aneuk keuturonan nyang takeubah pakriban. Maka mitalah meunyoe peukawen aneuk ureueng inong nyang gèt keuturonan, nyang na ileumèe agama, ngat jeuet geupeurunoe aneuk. Aneuk kullu mauludin yuladu alal fitrah, aneuk lahé beureuséh. Meunyoe kon bak ma tajok. Ayah nyoe bak ayah geuwoe keudè lawét nyoe, teungoh-teungoh poh 3 malam, poh 4 beungoh keudroe. Ureueng agam pih hana teungoh peugah lé uroe nyoe. Allah Taala geupeugah uroe ngon malam beda, uroe keureuja, malam istirahat. Maka uroe jih kon keuho ureueng uroe. Jinoe malam ureueng keuho. Peugöt honda uroe jih uroe, jinoe peugöt ureueng honda malam buka bengke. Meu-ue lagèe bak lôn ideh barokon uroe, jinoe malam geumeu-ue ngon moto. Koh padé uroe jih uroe ngon sadeuk, inoe koh padé malam ngon moto. Awaknyan malam ureueng hana geuistirahat lé, geuistirahat watèe uroe, 'oh malam geujak keunoe, geujak keudeh, bak warong nyoe, warong jih, bak kafe nyoe, kafe jih, ureueng agam. Poh 3 malam, poh 4 beungoh geuwoe. Watèe geuwoe u rumoh, geuinong ka meukuyen sagai lagèe tikoh, aneuk geuh ideh. Ka geuéh geuh nyan yue beuladeh, sabab hana mungken lé geupeutoe nafah ka khém ka kumoe manok nyan. Ka keuh meunan nyoe, atawa sapa ju éh nyan. Teungoh leupah aneuk geujak sikula, barô geukeureuja, geujak peutoe, geujak keureuja teungoh malam. Nyan, buet uroe geubuet malam, buet malam geukeureuja uroe keudroe. Nyan ban cara keureuja. Jadi, mi lôn ayah sekalian, kan kamoe tuka-tuka neukalon. Tapi meunyoe na aneuk neujok bak agama, mi droe tukang peurunoe. Tukang peurunoe aneuk, bak ayah jih hana pun harab. Di ureueng agam droe sagai beugöt, aneuk adak hana meuié idong, hana masalah, hana patéh lôn peugah droe. Maté lakoe tinggai droe. Maté droe tinggai lakoe. Nyan aneuk droe nyan nyang tinggai teumeung jieb ié idong keudroe uroe. Tapi meunyoe maté lakoe tinggai droeneuh, aneuk nyang tinggai jeuet sikula teumeung beuet rayeuk dewasa buet droeneuh. Meunyoe maté droeneuh hai teumeung nyan. Tambah di ureueng agam watèe ka maté peurumoh, nyan nyang tingkat lé nujoh mantong, asai seupôt ka ôk lagèe aneuk amplam leumo lhieh. Nyan peuudép Honda Supra atau Honda nyang lagak, Honda Beat dan sebagainya, jih beudôh jak u Sungai Raya, jak u Langsa. Pat nyan na inong balèe meukaranum, nyan keuh inong meusangkot. Poh 4 beungoh geuwoe keudroe, pajan geupeutimang aneuk, ci na peugah that. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, aneuk bak droeneuh. Kaum muslimin nyang berbahagia, droeneuh geutuntut singoh lé Allah. Maka peureulèe mita keuluwarga nyang ureueng nyang na ilmu agama. Keuturonan beugöt. Sabab Abdullah geumeukawen ngon Aminah saboh keuturonan. Muhammad mi dan sekalian, oh Abdullah watèe nyan jipinang lé Fatimah Syam, ureueng kaya, han geutôk lé Abdul Muthalib. Sabab kon keuturonan gobnyan. Maka peureulèe piléh keuturonan, "Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum," wanita itu ladang. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan, mak dan sekalian, nyang keujeuet Nabi nyoe sebagai uswah hasanah, contoh. Didik aneuk bak agama, akhlak peugöt, meunyoe na agama ureueng göt akhlak. Brok-brok manusia meunyoe na agama han brok abéh mi. Tapi meunyoe hana agama, hana peugah lé. Nyoe ukeue leubeh bahaya lom, sabu-sabu, HP. Nyoe HP nyoe mi, nauzubillah lôn peugah bak droeneuh. Ngat tu'oh, ngat sabab hanco abéh ka Indonesia nyoe. Nyoe hanco abéh. Nyoe hana teu'oh peutimang. Wada' syai' fil makan, letak pada tempat. HP uroe nyoe mandum pakai HP kamera. HP kamera nyan, nyan dumpeue na i dalam. Taneucok bui na bui, leumo na, kaméng na, asèe na, peue nyang taneucok na lam HP kamera nyan. Geutanyoe agam tasôk luweue lhèe lapéh, bak ija peuet lapéh, lôb lam guni lom. Tanyoe yah, keu lhèe walèe keupeue neupinggang guni-guni, kalau neupinggang ija sôk luweue pakai guni lom. Keu lhèe boh aneuk dara bibèe raya i rumoh. Kan kupakai meunoe, kan bèk that meuri ata nyan bak jih nyan, kan. Kan meunoe, kan kutôp-tôp meunoe. Bèk meuri bak jih aneuk dara i rumoh lhèe boh. Aneuk dara i rumoh lhèe boh. HP nyoe ipakai. Ada talôb lam guni. Meunyoe HP nyoe bak jaroe, nyang atra yah ikheun na cit HP nyoe yue. Memang kon atra yah jih, atra yah gob. Teuma atra yah gob ngon atra yah jih hana saban. Peue atra yah gob meucabeueng gaga beusu. Atra yah jih bulak gatiang listrik, ci neupeugah that. Pat moral lam inoe, ci neupeugah that. Taéh ngon ma lam kama, tapeumaté lampu jih sagoe jih. Peue nyang tapeugah ngon ma, jih na bak HP nyang pat. Kon jih ureueng laén, dan ureueng laén peubuet, lagèe ma jih peubuet jih, na beda-beda teuma nyan. Ci neubayangkan siat, na moral lam manusia. Maka uroe nyoe keugadisan hana lé bak aneuk dara. Uroe jih kan tapeutamong teuntra polisi, aneuk beuna peurawan, aneuk dara. Meuhana peurawan han jiteurimong. Uroe nyoe hana butuh peurawan lé. Aneuk dara 80 persen uroe nyoe hana lé peurawan. Mi dan sekalian, bak SMP, 40 persen aneuk dara hana peurawan. Bak SMA, sekitar 30 persen. Kekerasan seks, kekerasan seks yang terjadi di Indonesia nomor 2 jatuh ke pesantren. Kiban? Kekerasan seks nomor 2 rot bak pesantren. Jeuet tabangga lom, nyan seudangkan lam pesantren, pulo nyang pat laén. Soe tanggong jaweueb nyang teungoh hana gadôh peurawan droeneuh? Bak le bangai ngon carông, le teungeut ngon jaga teuh. Woi keudè eu aneuk itu até abée deuh peurumoh, ka peuduek teungoh até abée meuluweuh han ka peusôk. Meumon peusôk manoe, peusôk manoe, peusôk luweuh, hanjeuet duek, hanjeuet duek até abée neumanya, hana ka deungoe lôn peugah. Deuh inong-inong, wai peuduek aneuk até abée. Watée ubeuet, dua aneuk abée hanjeuet tamong u dalam. Óh trok, óh ka rayeuk, icok lé awak nyoe. Teungoh-teungoh malam ipuwoe, ipasoe ureueng keupeue dalam nyan, na puléh teuba ka rayeuk. Bangai peue hana? Adak meudeh, tée ubeuet, bah ilok abée-abée, tasungkét ngon abée, ka hanjeuet ngon peue laén. Óh rayeuk tajaga abée jak peulop barang keupeue meuanseb syarat. Maka singoh di Yaumil Mahsyar mi geuhaloe lé Allah Taala, droeneuh geuyue meulangue lam reuôh gob 1000 thon akhirat. Neutanyong bak Tuhan, keupeue neusiksa lôn, Tuhan? Seudangkan lôn cukôp taát keu droeneuh lam donya. Eh, aneuk ka peukawen ngon gob hana lé peurawan. Aneuk dara imeukawen teungoh tapeukawen hana lé peurawan. Putôh asa linto barô. Linto barô imé jeulamé, mas kawen, mahar dan sebagai jih. Mi dan sekalian, ianggap inong gadis mantong. Korban meunyoe jinoe 500 juta, ianggap gadis. Meunan itunaikan rukon rumah tangga, ternyata hana lé gadis. Teungiek-ngiek putôh asa, hana iteupeue peugah sapeue doe ureueng hai. Ipiep rukok isambong puténg hana itot lé gangkée, ka susah ibat seumiké, ka keunong peungeut ikée, siteungoh miliar abéh péng hana jeuet keu buet. Ka susah, ineuk cre singoh bayu, tacre singoh aju rugoe jai that. Han tacre toh ka meuilanya. Iban cara, ipike-pike bah kupakék 3 buleuen, woe pangkai meuteungoh. Nyan nyang bai kira. Pakék 3 buleuen, woe pangkai meuteungoh, beu le that rugoe. Bah teungoh ipakék ka hamil. Óh bah hamil hana icre lé. Óh bah hana icre lé, mi kon sayang keu aneuk droe, sayang keu aneuk jih. Ma, ma droe, yah, yah droe. Putôh asa linto barô. Tanggong jaweueb ma ngon yah. Teuma ék iteupeue linto barô inong hana lé peurawan. Meunyoe hana iteupeue linto barô inong hana lé peurawan, berarti linto barô nyan leubeh bangai jih daripada tiang listrik. Hai kiban han iteupeue gaya ureueng tiek tima lam mon, drrrr, bam, bak punggong mon meusangkot tima, hana iteupeue nyan. Lom hana iteupeue. Nyan keuh jeuet mi lôn peusan bak droeneuh, jaga. Jaga. Sudahlah yang sudah. Mada wa mada la ya'udu wa mada. Yang berlalu sudah berlalu. Ukeue pike. Aneuk bajeueng nyang lôn peugah bunoe, meunyoe peureulée peuputôh aneuk nyan bék lé na sambongan, beuseb óh jih mantong bajeueng. Watée meunikah aneuk nyan bék roh yah itu ka meunikah, sabab kon yah nyan. Jak bak kuakét, takkim keudroe ngon kuakét, yue bak kuakét keudroe. Maka geuboh nan kuakét nyan wali aneuk bajeueng, gobnyan nyang bertindak. Bék salah. Nyan ka jeuet óh nan, putôh hana lé bajeueng ukeue jih. Jih sagai bajeueng aneuk gét. Tapi meunyoe tatop, top, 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 bajeueng, bajeueng, sabe-sabe bajeueng. Tanggong jaweueb ngon Allah. Maka geupeugah lé Nabi, óh ka le tapak aneuk bajeueng singoh di ateueh donya, watée an donya akan kiamat. Jadi kaum muslimin berbahagia, Allah bandum geupeurunoe geutanyoe, geubri pelajaran kepada geutanyoe. Maka nyoe mi ada cok bak Muhammad, maka Muhammad geugelar Ibnu Halalun, aneuk nyang paleng haleue. Basyarun afdalul insan ibnu halal. Jadi kon keu Nabi. Sabab meunoe lôn peugah kon keu Nabi. Nyoe lôn peugah bacut treuk. Nak muphom bèk ôk, bacut-bacut treuk muphom ni. Lôn peugah haba sigoe di Sigli. Lôn peugah lam cerita dakwah Isra Mi'raj. Ureueng gampông kan pada umum geuanggap Nabi geupeulah dada, geupeugleh até. Bandum ureueng gampông geuanggap Nabi Muhammad kuto. Watèe dakwah lôn, lôn peugah, soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geupeulah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet Nabi kuto, nyan murtad. Lôn peugah ilôn. Ibeudôh ureueng jak lapor bak Abu Sahak Langkawi almarhum, Allahummaghfir lahu. Nyang lapor nyan ureueng MPU, alèh ketua MPU geuh nyang inan keumandan nyoe. Malam neupeugah haba i Tumpeuen geuhôi lom lé Abu Langkawi. Na neupeugah lé droeneuh meunyoe tapeugah Nabi geupeulah dada, geupeugleh até, murtad. Na lôn peugah. Tapi ka lagèe nyan Abu pakriban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geupeulah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet lé ureueng nyan Nabi kuto, nyan murtad lôn peugah ilôn. Oh, nyan beutôi, teungku, beutôi nyan keuh. Sabab pada umum geutanyoe mi hana taturi Nabi Muhammad geupeulah dada, geupeugleh até, geupeusuci darah, geupeusuci até Nabi. Hana kuto Nabi. Maka ureueng syariat meunyoe hana hakikat, han trok bak ilmu, bak tujuan. Contoh lôn peugah bèk beungèh. Lam yata'allam qattu taha mutlaqan abada, wa ma tasa'aba aslan fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun sepanjang masa. Kon bandum ureueng Aceh jeuet gata nyan. Hai bak balèe beuet keu peurunoe, kiban jeuet. Lôn tanyong ilôn bak ureueng peurunoe, "Man pakon Nabi hana geumeulumpoe, Teungku?" Hom geupeugah. Geupeurunoe keu ureueng Nabi hana geumeulumpoe, 'oh tatanyong bagaih nyan pih tan geuteupeue, putra nyan. Sabab pakon hana geupahami. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun sepanjang masa. Ci neupaham mata nyan, ureueng meulumpoe ureueng teungeut. Kon nyang teungeut nyang meulumpoe. I Nabi bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geuh hana, kiban geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Ci peugah that. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum, até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, teungoh beungoh watèe uroe Minggu dijak u Sungai Raya, na droe ureueng buta, peubuet keudè teungeut-teungeut, nyang muphom gogoh. Berarti neukheun na neuteupeue hana, kan nyo? Nyan ijih kon ata geutanyoe, ata ureueng makrifat, geupeurunoe geutanyoe, ngat talangkah beutrok keunong. Kon nyan, ata nyan apa, peuayeue aneuk ngon ata nyan. Peuteubiet lagu ngon ata nyan, hana meuho tujuan, hana tujuan. Padahai untuk taturi Nabi. Nabi hana teungeut. Beutôi ya ék beuka santan wajéb taulan tapeucaya nyan. Pakon? Geupeugah lé ureueng, ék Nabi ngon ié ata geutôh ipiep lé tanoh. Nyang bak tanoh, nyang bak punggong keuh kiban? Kiban? Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh kon, bèk neusapeugah-peugah Nabi gasien dosa neuh. Bèk neuhina Nabi. Nabi mak dan sekalian hana kuto. Qad fahu qad hal ata qauman iza jalasu indal wiladati seb yada bi muhatatani. Watèe neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, 'oh wiladah tan meuligan ka meukhatan yoh masana. Lahé bak ma geuh hana meudara, ka meukhatan. Nyang keujeuet nyang lahé 12 Rabiul Awal nyan, putra nyang lahé nyan. Na ureueng meudike teuh mulod peue geukheun, "Ya marhaban ya nurul aini ya marhaban." Marhaban, selamat datang nur cahaya. Nyang geusamot 12 Rabiul Awal itu nyang lahé nur. Man nur kuto. Terpancar ke Ka'bah Baitullah nur nyan, sinar jih nur. Terpancar Ka'bah Baitullah beureutoh patong 360 boh. Anco berkeping-keping nyang diseumah lé kafé Quraisy. Apui Parisi menyembah, didawa Allah pih padam. Raja suatu laôt cut, air beumaôt u dalam. Meunyoe meunan nyang lahé nyan nur, qul ja'al haq wa zahaqal batil. Nyang keujeuet mi meunyoe kon lahé Muhammad. Keuzaliman luar biasa. Deungon lahé Muhammad mi dan seumarompok arahan jalan nyang baik bagi geutanyoe teudapat siratal mustaqim, jalan nyang lurus deungon ada Muhammad. Karena pakon? Ka anco keuzaliman, deuh keubeunaran. Itulah nyang lahé nur. Geuseulimuti deungon jasmani. Maka peuet boh sifeuet Nabi. Mi dan sekalian, wajéb peuet, mustahil peuet, harôh saboh. Peue nyang harôh? Al-a'radul basyariyah, harus berperangai dengan perangai manusia. Nyoe keuh maka lôn peugah ilôn mi, nyoe lôn peuturi bacut Nabi bak droeneuh, bèk lé neupeugah-peugah Nabi gasien. 20 boh unta jak ajoe meuh lé Habib bin Malik, Nabi han geutueng. Meunyoe gasien kan geuuet rumoh nyan. 20 boh unta ijok han geutueng. Meunyoe ureueng gasien pun 20 unta, siteungoh omah nyan pih ka tacok. Geutulak, pakon? Geupeurunoe deungoe bak lé Nabi. Sabab Nabi kon gasien, peue cit geupeugah lé Nabi, "Ad-dunya maitun, donya bangke. Faman yuhibbu dunya, beurangkasoe cinta donya, fahuwa kalbun," asèe jih geupeugah. Ureueng cinta donya asèe geupeugah lé Nabi. Mah hanjeuet kaya lam Islam, beukaya ureueng Islam, hana kaya soe peugah meuseujid. Tapi keukayaan pané ho taba ulèe nyan, pat tacok nyan peureulèe lam Islam. Kon kuet beurangkapat. Maka Nabi han geubi cinta dunia. Watèe na harta, bèk cinta deungon harta. Nyoe watèe na harta lah. Beungoh seumayang suboh hana rhah moto ilèe ban beungoh. Sabai, ka ipeulamiet lé harta cepat. Jadi, mi dan sekalian, nyan geuyue jaga. Maka watèe trok jak ajoe meuh lé Nabi han geutueng. Meunyoe meunan ka lheueh geupeuingat geutanyoe, maka gobnyan geupeubuet. "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob kheun Nabi, tapeubuet droe teuh ilèe. Ngat meurumpok deungon, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh. Geutanyoe kon meunan. Watèe puasa tajak peugah bak ureueng, Nabi buka puasa sinoe aneuk keuruma sigang lahé sunat. Tajak keudeh tapeugah Nabi buka puasa sinoe aneuk keuruma sigang lahé sunat. Ho nyang tajak tapeugah Nabi buka puasa sinoe aneuk keuruma sigang lahé sunat. Oh, tajak u rumoh ureueng peugah nyan watèe mugreb, 2 mètè meja peunoh barang di ateueh meja. Nyang hana nyang keubui geupeuduek lom. Keu geutanyoe sinoe aneuk keuruma, gobnyan geulupa keudroe nyang meurumpok. Nyoe keuh inoe tabeue ileumèe bèk hana tupat. Tapeugah keu gob droe tan tapeubuet. Hidup sederhana, tiep peugah rumoh watèe meuseujid rayeuk. Tiep hidup sederhana, meunyoe baroe nyoe bajèe itam, warna itam ék moto. Teungoh warna bajèe putéh, warna putéh ék moto. Teungoh tangkulok mirah, warna mirah moto. Mantong peugah hidup sederhana keu gob. Nyoe keuh inoe bateue. Maka mi hanjeuet tacontohkan lé geutanyoe. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, meunyoe man keumbali lôn peugah bak droeneuh. Mak dan ayah sekalian, Nabi Muhammad neuturi rot sifeuet Nabi. Jadi geutanyoe bandum geutuntut beujeuet keu Muhammad. Beuna sifat Muhammad bak geutanyoe. Sabab meunoe lôn peugah. Lôn nan Muhammad Kasim. Lam pruet ma teuh lagèe nyoe meukuwie nyoe. Nyoe lam pruet ma teuh. Nyoe ulèe ngon takue mim. Bahô ngon keuieng ha. Ulèe teuôt dua boh mim. Likot aki dai. Lam pruet ma teuh meukuwie lagèe nyoe. Nyoe ka meutuléh bak tuboh geutanyoe mim ha, mim dai, Muhammad. Jadi kana bak geutanyoe mi. Nyang keujeuet mak dan ayah sekalian geutuntut geutanyoe ummi beujeuet keu umat Muhammad, mi dan ayah sekalian nyang mengambil sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibadat nyang tapeubuet bandum geuteurimong. Jaga nan doa sagai ibadat jih. Lidah bèk dusta, até bèk brok. Nyan cara jaga. Seulamat. Bèk watèe mugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Beureutoh mimik, subhanallah. Maha suci Allah. Bèk lé neukheun lé droeneuh watèe mugreb, subhanallah. Maha suci Allah. Peue hana suci teuma Tuhan, wak hana neukheun lé droeneuh. Suci, meunyoe suci keupeue tasurat nyang beureutoh mimik watèe mugreb keupeue? Subhanallah, subhanallah. Takheun keu nyan subhanallah, maha suci Allah, tanyoe tukang kheun beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu nyan watèe mugreb, subhanallah, subhanallah. Nyoe ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukrok parit. Nyang kiban. Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, kan Quran hana beutôi teumpat, hana cocok. Nyang keujeuet geutanyoe mi lôn peugah bak droeneuh, óh na ilmu neubi lé Allah, geupeuseulamat iéleumé lé Tuhan, lidah tajaga beugét. Aneuëk jok bak agama, tanggong jaweueb geutanyoe. Até maté singoh na ipeureumeun keu geutanyoe, maté geutanyoe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.